ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Isod to diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 most trusted radio network kinakadrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Miyerkules, Agosto 7, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombot siya Mablanco Hover. Sa mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita, sospek sa pagtiro patay sa kaya former punong barangay Ernie Pural na pasakaran sang kaso. 3 ka motibo sa pagpatay ginasundan sang kapulisan. Groundbreaking ceremony sa 336 million nga total pipe replacement project sa Metro Pacific Iloilo Waters Gimpatigayon subong nga adlaw. Amay sang ginaligar nagutas ang iya kabuhi sa Kuwait, nagapanawagan sa hustisya bangod nagapati nga may foul play ang natabo sa iya sininganak. Sa dugang pa nga mga balita, Task Force on Zero Hunger tukuron sang Iloilo Provincial Government. Kag mga barangay official sa di nagatiner ining si Benjamin nga ginapahayag NPA or miyembro sang terorista nga grupo nga New People's Army nga napatay na kaagias kay Kagawan pero golpiha naman nga nadula sa barangay. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may insentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entry sa papaswerte sa palengke promo sa Bombo Radio kaga Star FM. Sa aton sining mga kuturan sa Sabado, dira kita sa may Pavia Public Market, magapatigayon sa aton sining nga palengke draw activation. Sa diin may napulo ka bagadaog sa 1,000 pesos sa cash plus 500 pesos gabalor sa gift pack. Kag sa Sabado, studio draw winners naton, bayara kita sa 3 ka bagadaog sa 1,000 ka pesos kada isa sa consolation prize. Ang third prize, 3,000, 4,000, second prize, 5,000, first prize. Tugang nga detalye sa swerte sa palengke, bantayan, lakip na ang kabugusan ng mga balita sa aton sining pagpalagad sa Bombo Hanay sa Unto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, ikapito sa buwan ng Agosto taong 2024. Sa ating mga headlines, nanay ni double gold medalist Carlos Yulo nagsorry na. Naging emosyonal nang muling humarap sa publiko kaugnay pa rin ng kontrobersiya sa pagitan nila ng kaniyang anak na si Carlos Yulo. Bilang ng mga Pilipino na walang trabaho, bumaba sa 1.62 million noong buwan yan ng Hulyo base sa datos mula sa Philippine Statistics Authority. Ilang eksperto mula sa Estados Unidos, partikular na sa United States Coast Guard at mga eksperto din sa panahon, tutulong na sa pagkontrol ng oil spill dyan sa Manila Bay Area. Nasa humigit kumulang 12 million pesos naman na kompensasyon ibibigay sa mga residente ng Cavite na apektado ng Bataan oil spill ayon yan kay Cavite Governor Rimulya. Ang ad interim appointment ni Secretary Sani Angara ng Department of Education mabilis na inaprubahan. 4 na shabu naman na nakabalot sa plastic na may Chinese characters, sunod-sunod na na-recover sa napalutang-lutang sa may dagat sa 4 na lugar sa Cagayan. At sa ating Olympics update mga kabombo, 5 huling atleta ng Team Philippines sasabak na sa kanilang mga laban. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bumaba sa 1.62 million ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa Pilipinas nitong nakalipas na buwan ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Batay kasi sa inilabas na panibagong data ng Philippine Statistics Authority, ngayong araw, Agosto 7 ay lumilitaw ang naturang figures. Sa isang press briefing, iniulat ni National Statistician at Philippine Statistics Authority Undersecretary Claire Dennis Mapa na mas mababa ito kesa doon sa naitalang 2.11 million Filipinos na walang trabaho noong buwan ng Mayo ng taong kasalukuyan at 2.23 million naman noong June 2023. Ang bilang ng mga walang trabaho noong Hunyo mga kabombo ay nagpapakita ng 3.1% na unemployment rate ng buwan ng Hunyo na mas mababa kung ikukumpara sa 4.1% na naitala naman sa buwan ng Mayo at 4.5% na nairehistro noong Hunyo ng nakalipas na taon. Kaugnay niyan, narito ang dagdag ng mga paliwanag ni Philippine Statistics Authority Undersecretary Claire Dennis Mapa. Ito yung yung mga sectors kung saan tumaas yung ating employed persons. So kung tumaas yung employed persons, bumababa yung number of unemployed persons. Sabi ko kanina, ang mataas year on year ay nasa construction, no? Pangalawa ay yung wholesale and retail trade, the repair of motor vehicles and motorcycles. Una dito yung ating mga market, yung nagtitinda sa stalls or markets. Pangatlo, yung accommodation and food service activities. Mayroon tayong maraming na-hire sa restaurants and mobile food service activities, mga 270,000 sila. Plus, of course, sa manufacturing, 353,000 ang dagdag na trabaho sa manufacturing. Bahagi yan ang mga paliwanag ni Philippine Statistics Authority Undersecretary Claire Dennis Mapa. Samantala, bumuti naman ang unemployment o ang employment rate ng ating bansa. Itong Hunyo na lumobo po ito sa 96.9%. Mas mataas yan sa naitalang 95.9% para sa buwan ng Mayo ng kasalukuyang taon at 95.5% naman noong Hunyo ng nakalipas na taon. Sa naturang bilang ng mga Pilipinong may trabaho, nasa 50.28 milyon noon pong Hunyo ng kasalukuyang taon. Mas mataas ito mga kabombo bilang ng mga may trabaho. At yan ay kung ikukumpara sa mga nakalipas na figures na katulad na lamang ng 48.8 million noon pong buwan ng Hunyo ng taong 2023. Samantala, mamaya mga kabombo Castor Nation, meron po tayong ulat hinggil nga po sa naging press briefing na isinagawa po ng ina ng Golden Boy at double
golden boy na si Carlos Yulo. Hinggil pa rin po yan sa paghingi niya ng paumanhin sa kanyang mga binitiwang salita sa kanyang anak na nauna na nga po niyang sinabi sa kanyang pagpapaunlak ng eksklusibong panayam sa Bombo Radyo. Mamaya atin pong babalakyan yan, samantala sa ibang mga balita muna. Tiniyak ng pamahalaang panlalawigan ng lalawigan sa Cavite na makakatanggap ng karampatang kompensasyon ang mga residenteng apektado ng tumagas na langis mula sa lumubog na motor tanker Terra Nova dyan sa Limay, Bataan. Ayon nga kay Cavite Governor John Vic Remulla, tinatayang aabot sa mahigit 12 million pesos ang ibinigay na kompensasyon para naman sa 31,000 na mangingisda. Sa tamang panahon ay may pagkakalubo man ito matapos ang isinagawang mga validation doon sa kabuang pinsala ng malawakang oil spill. Sa naturang halaga, ang tinatayang danyos nga sa nakalipas na 12 araw at sa mga susunod pa mula naman sa tumagas na langis. Saad pa ni Governor Remulla na ang tinatayang 350 pesos kada araw ay magiging kompensasyon at imumultiply yan doon sa bilang ng mga mangingisdang apektado, mga tindera at yung mga may fish cages at mga caretaker dyan sa naturang lugar na madi-displace. Paliwanag naman ng gobernador na sinusunod ng provincial government ang standard procedure para naman sa paghahain ng insurance claims. Binigyan din naman ni Governor Remulla na walang areglong mangyayari kapag may criminal liability sa nangyari ang namumuno o may-ari nitong MT Terra Nova at kinakailangan naman mapanagot ang mga nasa likod nito. Samantala, kinumpirma naman ng gobernador na nawala na ang oil sheen dyan sa coastal areas ng lalawigan ng Cavite. Narito ang mga karagdagang pahayag ni Governor John Vic Remulla. Nauman sa Cavite City, ibinata sa amin ang sa Kawit, ibinata sa Naik, marugandong natin. Lahat sila sa debris na dumadating, sa bagat Doon sa mga bagat, di ba, nagabila ng debris mo conduction. Meron na. Pero yung oil sheen, nawala na. Bahagya ng pagpapaliwanag ni Cavite Governor John Vic Remulla kaugnay pa rin sa usapin ng kompensasyon na matatanggap ng kanilang mga residente. Sa iba pang balita, tumulong na ang nasa 8 environmental weather expert mula yan sa Estados Unidos sa nagpapatuloy na pagkontrol sa tumagas na langis mula yan sa motor tanker Terra Nova. Kahapon nang dumating ang mga eksperto sa probinsya ng Bataan at agad na tumuloy sa Incident Command Post sa Maylamao Port sa Limay, Bataan. Ang mga ito ay binubuo ng 7 miyembro ng US Coast Guard at isang eksperto mula sa National Oceanic and Atmospheric Administration. Samantala, kampante naman si Philippine Coast Guard spokesman Rear Admiral Armand Balilo na magiging malaking bentahe ang expertise o kadalubhasaan ng mga US personnel sa tuluyan ng pagkontrol sa epekto ng tumagas na langis. Makakatulong anya ang mga ito sa coastal management kasunod ng pagkalat nga ng langis habang ang weather expert naman ng Amerika ang siyang magbibigay ng expertise ukol sa epekto ng lagay ng panahon sa ginagawang operasyon ng bansa. Ayon pa sa opisyal, ang mga naturang personnel ng Amerika ang makakatulong sa ating bansa sa mga naturang aspeto. Bombo International News. Pinangalanan na ng Palestinian militant group na Hamas ang bago nitong leader matapos ngang mapatay ang predecessor nito na si Ismail Haniyeh sa umano'y inilunsad na strike ng Israel sa Iran. Ito ay si Yahya Sinwar, ang top official ng Hamas sa Gaza na siyang mastermind o utak ng October 7 attack sa katimugang bahagi ng Israel na kumitil sa mahigit 1,200 katao at binihag ang nasa 250 katao. Si Sinwar din ay isang secretive figure na malapit sa Iran na nagsumikap ng ilang taon para daw mapalakas ang militar ng Hamas. Ang pagkapili nga kay Sinwar ay
nakikita naman na isang senyales na handa ang Hamas na ipagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban sa nagpapatuloy na giyera nito laban sa Israel na nasa loob na ng 10 buwan. At matapos nga ang assassination kay Hamas leader Haniyeh, maaari daw na paraan din ito ng Hamas para i-provoke ang Israel. Ayon naman kay Hamas spokesman Osama Hamdan, ipagpapatuloy ni Sinwar ang mga negosasyon kaugnayan sa ceasefire. Ngunit mananatili din anya ang Hamas na matatag sa politika maging sa battlefield. Inihayag din nito na si Sinwar na kasalukuyan nilang leader ay siyang nanguna sa kanilang laban sa mahigit 305 na araw at mananatiling matatag ito sa laban. Kapwa naman naglabas ng pahayag ang kaalyado ng Hamas na Iran at Hezbollah na pinuri ang pagkakatalaga kay Sinwar. Naghayag din ng reaksyon ng Israel sa pagtatalaga ng bagong leader ng Hamas. Sinabi ni Israeli military spokesman Rear Admiral Daniel Hagari na may iisang lugar daw para kay Yahya Sinwar at ito anya ay sa tabi o piling ng napaslang na si Hamas military wing leader Mohammed Deif at ng nalalabi pang mga terorista na nasa likod ng October 7 attack. Ito lamang anya ang lugar na kanilang inihahanda at ninanais para sa kanya. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin munang mga update. Kaugnay naman mga kaganapan dyan sa Paris, France. Nagpositibo sa COVID-19 ang mahigit 40 atleta na naglalaro para sa Paris Olympics. Kabilang sa mga atletang nagpositibo ay mga high-profile athletes pa man din. Isa na rito si British swimmer Adam Peaty at ito nga si Peaty mga kabombo ay nanalo ng silver sa 100-meter breaststroke. Ngunit isang araw matapos nito ay tuluyan na rin siyang nagkasakit. Maging ang Australian swimmer na si Lani Pallister ay hindi rin natuloy dun sa kanyang mga event para sa women's 1,500 meter freestyles matapos siyang magkasakit at siya ay isa sa mga inaasahan sana ng Australian team na mag-uuwi ng medalya. Ayon sa World Health Organization, patuloy pa rin ang pag-ikot ng virus na nagdudulot ng COVID-19 kaya't kinakailangan na maging maingat pa rin ang mga atleta. Pinapayuhan naman ng World Health Organization ng mga bansa na lalo pang lawakan at lakasan ang response system ng mga ito laban sa naturang sakit. Samantala, binati naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Pinay boxer na si Ira Villegas. Yan ay matapos manalo ng bronze medal sa nagpapatuloy na Paris Olympics. Ayon nga sa Pangulo, ang ipinakita ni Ira ay isang knockout performance. Tinalo si Villegas ng Turkish boxer dyan sa naturang laban. Sa semifinals po yan ng women's 50 kilograms boxing event. Ayon kay Pangulong Marcos, proud ang mga Pilipino sa Pinay boxer at tiniyak ang magandang pagsalubong na inaasahan nga para dito kay Ira Villegas. At ito ay nagbigay ng inspirasyon para sa mga kabataang Pinay. Binati rin ni First Lady Lisa Araneta Marcos si Villegas at ayon sa unang ginang, ang mga pinakawalang suntok ng Pinay boxer ay karapat-dapat para naman sa Olympic medal. Ito na ang pangatlong medalya ng Pilipinas sa 2024 Paris Olympics. Sunod yan, doon sa 2 gintong medalya na nakuha naman nitong si Golden Boy Carlos Yulo, back-to-back ang kanyang gintong medalya. At batay nga sa nakasaad sa batas, ang bronze medal na makukuha ng sino mga atleta para sa Olympics ng Pilipinas ay may pagkakaloob, may katumbas po yan na premyo 2 milyong piso. Yan ay cash incentives na ipagkakaloob nga sa naturang atleta. At mga kabombo, bago tayo umusad sa iba pang mga balita may kinalaman dito sa nagpapatuloy na Paris Olympics, kunin lamang natin yung mga update dahil itong nanay ni Carlos Yulo ang tinagurian nating Golden Boy dahil back-to-back yung kanyang gold medals, muli pong humarap sa publiko at nagbigay ng kanyang mga statement. Ano kayang nakapaloob dito? May pagbabalita si Bombo Kelly Cordero.
Naging emosyonal si Angelica Yulo, ina ng Golden Boy na si Carlos Yulo, nang humarap ito sa publiko para manawagan sa mga nagpapakalat ng fake news at naninira sa kanya at magpahayag hinggil sa girian sa kanilang pamilya. Ito ay matapos maglabas din ng pahayag si Carlos Yulo at ng kanyang kasintahan kagabi. Sa statement ni Carlos, binanggit nito ang pinagmulan ng kanilang problema na nag-ugat sa paggalaw umano ng kanyang ina sa anyay 6 digits niyang incentives noong taong 2022 na hindi pinaalam sa kanya at hanggang ngayon ay hindi na niya natanggap. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yun. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya. Nang tanungin naman kanina si Mrs. Yulo hinggil dito, nagpa siya na muna itong huwag nang magsalita sa usapin ng pera. Ayon kay Angelica Yulo, pag-uusapan na lang nila ng kanyang pamilya ang kanilang problema para maiwasan na rin ang mga pagpapakalat ng maling impormasyon at mga masasamang komento sa kanya. Kasabay nito nananawagan ng abogado ni Mrs. Yulo sa mga gumagawa ng fake social media accounts, memes at mga maling paratang na itigil na at i-take down na ito para hindi na umabot pa sa kasuhan. Hindi na rin nagsalita pa si Angelica Yulo hinggil sa issue sa hindi umano pagkakasundo nila ng kasintahan ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose. Una nang iniulat na inamin ni Angelica na ito ang mitsa ng kanilang hindi pagkakaunawaan ng anak. Nararamdaman niya kasi umanong inilalayo raw sa kanya ang kanyang anak. Samantala, matatandaan na sinabi rin ni Carlos Yulo na matagal na niyang napatawad ang kanyang ina at hangad niya na maghilom na at mabawasan na ang sakit na matagal nang nasa dibdib nito. Binigyan din ni Angelica na hindi siya perpektong ina at hangad niya lang ang ikakabuti ng kanyang anak. Sa kanyang liham para kay Carlos Yulo, sinabi niya na nasaktan lang siya dahil ang kanyang anak na pinalaki niya ay hindi na nakikinig sa paggabay niya. Kung maliman anyang naging pagpuna niya sa nobya nito, humihingi siya ng patawad dahil nanay lang siya na nag-aalala. Handa na umano siyang makipag-usap para maayos ang kanilang problema sa pag-uwi ni Carlos sa bansa. Sa huli, binati ng ina ang pagkapanalo ng kanyang anak na si Carlos Yulo ng 2 gold medal sa Paris Olympics 2024. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Bombo Radio Philippines, mga kabombo, ay hangad din ang pagkakasundo ng pamilya Yulo, kaugnay pa rin ang mga usapin sa loob ng kanilang pamilya, mga kabombo, mga Kastar Nation. Samantala, mabilis na inaprubahan ng Commission on Appointments ang ad interim appointment nitong si dating senador at ngayon ay Secretary ng Department of Education na si Juan Edgardo Sani Angara. Tumagal lamang ng 5 minuto yung pagkakasaalang nitong si Angara sa makapangyarihang Commission on Appointments Committee on Education. Agad na nagmosyon itong si Senator Loren Legarda para naman mabilis ang pag-aproba at pag-refer dyan sa plenary approval ng ad interim appointment nitong si Angara. Ito, anya, ay bilang courtesy na rin kay Angara na dati naman nilang miyembro dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso at naging bahagi ng Commission on Appointments at ng mababang kapulungan ng Kongreso rin. Sinigundahan naman ito ni Senator Ronald Bato de la Rosa at sinang-ayunan ng panig o ng contingent mula sa Kamara na si House Majority Floor Leader El Rey Villapuerte at 12 House contingent. Hindi nila makukwestiyon ang competence at kwalifikasyon ni Angara sa nasabing katungkulan. Samantala, sinabi naman ni Senator Risa Ontiveros, ito anya ang pinakamatagal nang naririnig niya na pinapalakpakan sa mga kumpirmasyon ng appointment. Kahit na hindi pa naririnig ang opening statement, ay talagang naglalabas na ng mga positibong pananaw ang mga mambabatas kaugnay ng naturang appointment. Kaugnay naman yan, narito naman ang pagbabahagi ni Senator Rafi Tulfo kaugnay pa rin ng naturang issue. So, acting on the motion and since there's no objection, so therefore, there is a motion to recommend to the plenary for the commission to confirm the ad interim appointment of Mr. Juan Edgardo Angara as Secretary
Department of Education. Is there any objection? The chair hears none. The same is hereby approved. Bahagi po yan ng pag-preside nitong si Senator Raffy Tulfo, kaugnay pa rin ng ad interim appointment nitong si Department of Education Secretary Juan Edgardo Sani Angara. Ngayong hapon mga kabombo, sasalang naman si Angara para sa plenary approval at inaasahang magiging mabilis na ang mga proseso dahil nga doon sa kortesiyang ibinibigay sa naging bahagi ng mataas na kapulungan ng Kongreso at kahit na sa lower house ay naging parte rin itong si ngayon ay Secretary Angara. Samantala sa ibang balita naman, nagpasaring si Vice President Sara Duterte hinggil sa kasalukuyang sitwasyon ngayon ng Pilipinas na anya'y pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa kanilang sinumpaang trabaho. Ito ay kasabay na rin ng taus-pusong pasasalamat ng Vice Presidente para sa Muslim tribes doon sa Davao City. Ang pasasalamat ay para umano sa walang takot na pagpapahayag ng suporta at kagustuhang tumulong ng Iranon, Kagan, Maguindanao, Maranao, Sama at Tausog para sa kaligtasan niya at ng kaniyang pamilya. Sa kanyang statement, sinabi ni Duterte na sa puntong ito ay hindi ang kaligtasan niya ang mahalaga kundi ng ating bansa. Binigyang diin din ni Vice President Sara na ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayahan para itaguyod ang malinis na pamahalaan at pag-unlad ng bayan. Dagdag pa rito, sinabi rin ng pangalawang Pangulo na dapat may komprehensibong plano at mga matatag na infrastruktura ang ating bansa laban sa kalamidad. Pero sa kasalukuyan, ang Pilipinas daw ay may gobyernong umaamin na wala man lang flood control master plan. Dapat din umano na may healthcare system na totoong mapapangalagaan ang kalusugan ng bawat Pilipino. Pero sa nakikita niya, ang bansa ngayon ay may PhilHealth na imbes daw sa pagpaigtingin pa ay kinukunan daw ng pondo para magamit sa mga bagay na walang kinalaman sa kalusugan. Inahayag pa ni Vice President Sara na ang Pilipinas ngayon ay may representante sa Kamara na imbis na magpasa ng makabagong batas ay nagpupumilit na sumausaw sa isyu ng iba. Kasalukuyan din daw na may mga opisyal ng paliparan na tikom bibig ukol sa banta sa seguridad at hindi man lang nagsasagawa ng masusing investigasyon tuwing may banta tulad na lamang ng sa publiko ng video footage, flight details at iba pang masiselan na impormasyon ng mga pasahero kahit pa ng mga minor de edad. Dali-dali rin umano na yumuyuko ang bansa at sumusunod sa anumang kagustuhan at pangingialam ng mga banyaga tulad na lamang ng International Criminal Court. Naniniwala ang Vice Presidente na sa pamamagitan ng sipag at ng galing ng mga Pilipino, nangunguna dapat ang Pilipinas sa ating mga karatig bansa. Subalit ang Pilipinas daw ngayon ay patuloy na nagugutom, naghihirap at lumulubog na dahil yan sa mga mapanlinlang para maupo sa pwesto. Congratulations, Carlos Yulo, for the back-to-back gold medals para sa Pilipinas. Taas noo ang mga Pilipino at ang buong bansang Pilipinas. Patuloy tayo sa laban. May pag-asa pa na madagdagan ang ating medalya sa ating mga atleta sa Paris 2024 Olympics. Tuloy ang laban. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo! Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makausap ang double gold medalist at ganun din ang isa pang medalist ng ating bansa, kaugnay pa rin dito sa naging performance nila dyan sa Paris Olympics na nagpapatuloy pa rin mga kabombo. Partikular na nais makaharap ng Pangulo ang tinaguriang Golden Boy na si Carlos Yulo. Sa naging pahayag nga ni Pangulong Marcos sa lalawigan ng Pampanga, sinabi nito na deserve ni Kaloy ang mga biyayang kanyang nakukuha at posibleng madagdagan pa ito.
Anya, bukod sa 20 million pesos na cash incentives na ipagkakalob ng gobyerno, posibleng madagdagan pa yan. Pero ayon nga sa presidente, mukhang hindi na kinakailangan ito ni Yulo dahil naman sa marami na ang nagbibigay ng biyaya. Ipinunto ng presidente na ang tanging nais niya ay makuha ang mga insights o kaya opinyon nitong si Carlos Yulo at kung paano ang gagawin para naman dumami pa ang mga Pilipino athletes na makakakuha ng gintong medalya. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Why not? He deserves everything that anybody is willing to give him. And actually, dahil may monetary reward na siya kung saan ang gagaling, ang talagang pagka nagkita kami, itatanong ko sa kanya, ano pa maitutulong ng pamahalaan para mas dumami ang ating mga medalists sa Olympics. At nadaanan niya lahat yan. He went to the Tokyo Olympics. He has now won his 2 gold medals in the Paris Olympics. Kaya kung ano pa ang aming gagawin. Because alam naman natin, itong mga atleta, hindi lang ang sarili ang kanilang iniisip, kundi pagandahin pa at maging mas maganda pa ang performance dun sa sport nila at sa buong sport ng Pilipinas. So that is really, I think, a more significant effort. And that's why I will ask Kaloy Yulo. Bahagi yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay doon sa kanyang magiging paksaraw kung ano man ang kanilang mapapag-usapan sa oras na sila ay personal na magkita ng double gold medalist dyan sa nagpapatuloy na Paris Olympics 2024. Samantala, patuloy pa rin ang pagtaas ng halaga ng mga premyo at insentibong matatanggap ni Pinoy gold medalist Carlos Yulo. Kasabay yan ng pagbuhos pa ng mga pledge mula sa mga government agency, mga opisyal at mga pribadong kumpanya. Kinabibilangan ito ng isang fully furnished condo na nagkakahalaga yan ng 32 million pesos. Kasama ang 3 million pesos cash mula sa isang real estate company. Tatanggap din ang gold medalist ng 20 million pesos na cash incentive para yan sa kanyang 2 gintong medalya. Isang house and lot mula sa Philippine Olympic Committee. 6 million pesos mula sa Kamara de Representantes at iba pang hindi pa natukoy na pledge. Mula sa mga pribadong kumpanya, mayroon ng 7 lifetime free food and buffet na alok para kay Yulo. Lifetime supply ng cookies, lifetime free engineering design at lifetime gastro at colonoscopy consultation. Nag-alok din ang iba pang kumpanya ng mga sumusunod. 1 million pesos na halaga ng mga retail products, 1 million pesos na halaga ng mga furniture, at 10 million pesos na brand ambassadorship para yan sa 5 taong kontrata kasama ang isang pribadong kumpanya. 2 malalaki na food chain franchise ang nag-alok din kay Yulo ng 2 libreng franchise, habang 2 milyong piso naman na vacation package ang alok din ng isang tourist vlogger. Kasama rin sa mga nag-alok ng iba't iba pang mga kumpanya ay ang unlimited na airfare o flight, unlimited gasoline at libreng mga sasakyan. Sa kasalukuyan, nangako na rin ang iba pang mga malalaking brand sa bansa na magbibigay rin ng iba pang insentibo, ngunit hindi pa inilalabas kung ano mga insentibo ang mga ito. Sa panig naman ng mga mambabatas, ilang senador na rin ang nangako ng milyon-milyong reward sa bagong gold medalist. Kabilang na sina Senator Bongo, Senator Pia Cayetano at Senator Risa Ontiveros. Una na rin nangako ang lokal na pamahalaan ng Manila ng magbibigay sila ng Heroes Welcome at cash incentive pagbalik ng Golden Boy dito sa Pilipinas. Samantala, dyan muna tayo sa Senado mga kabombo, yung mandatory premium contributions ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation dapat daw na ibaba sa 3% na lamang. Ayon mismo yan sa minorya ng mataas na kapulungan ng Kongreso. May update dyan si Bombo JC Galvez. Dapat ibaba sa 3% ang mandatory premium contribution ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth kung sobra-sobra naman ang pondo nito.
Itong sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel sa plenary debate sa Senado hinggil sa pag-amyenda sa Universal Healthcare Law kung saan isa sa nilalaman ang pagbabalik ng kontribusyon ng mga miyembro sa 4% mula yan sa 5% na inumpisahan ngayong taon. Ayon sa Minority Leader, kakayanin ito ng PhilHealth dahilan kung bakit maglilipat ng 89.9 billion pesos sa national government nagagamit dito sa mga infrastructure projects. Samantala, sa pamagitan ni Senator Javier Hercito, inilahad ng PhilHealth na may surplus fund ang ahensya na 183.1 billion pesos at itong paghuhugutan ng 89.9 billion pesos na ipinalipat sa pamahalaan. Sinabi ng PhilHealth na hanggang 4% lamang ang kaya nilang member contribution rate dahil kailangan nilang pondo ngayong agresibo sila sa improvement ng mga benefit package at sa pagsisikap na makamit ang mithiin na no balance billing o wala na talagang babayaran ng mga tao sa ospital. Tinukoy din ang mga ipinangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa State of the Nation Address o SONA na pagpapalaki ng halaga ng itutulong ng gobyerno sa mga nagkakasakit. According to PhilHealth, we can afford but probably not lower than 4%. Ay, 4% na nasa panukala natin eh. So, That's correct, Your Honor. yun ang tanong ko, why can we not afford? Why can we not afford to make this 3%? So minus 55 billion siguro ulit yun. Ay meron ka pang 93.2 billion pesos na lampas na sa 2-year operational expenditure ceiling amount, Mr. President. Your Honor, Mr. President, actually, we can do it, no? But unfortunately, because we are it's not flexible because it's through legislation. That is why... Hindi. Kaya nga, Mr. President, nasa panukalang batas natin eh. Ngayon nga, 5, ibababa mo sa 4 eh. 4. In due time, during the amendment stage, can we amend this to 3, Mr. Yes, President? probably we can consider, but according to PhilHealth, because they are been very aggressive right now in improving, adding new and enhancing benefit packages for 2025. That is why they would rather have it at 4%, no? Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang balita, todo ngayon ang paghimok ng Philippine Embassy sa Lebanon sa mga natitira pang Pilipino sa nasabing bansa na lumikas na ngayon at huwag nang hintayin pa na lumala ang sitwasyon doon. Ayon sa embahada doon sa Lebanon, dapat na samantalahin ng mga Pinoy ang available pa na commercial flights. Kapag nawala na ang naturang flights o biyahe, mapipilitan na anya ang mga opisyal ng gobyerno na humanap ng alternatibo kung saan kailangan na ikonsidera ang layo at peligro sa paligid kung byland ang magiging paglalakbay. Nagbilin naman ang embahada sa mga ayaw na lumikas na pag-ibayuhin ang pag-iingat. Ang mga sasailalim naman sa voluntary repatriation ay pinapayuhan na makipag-ugnayan sa Philippine Embassy sa Lebanon at sa Migrant Workers Office sa nasabing bansa. Tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs na patuloy sila na magmomonitor sa kalagayan ng ating mga kababayang Pilipino na nasa nasabing bansa. Samantala, plano ng Department of Agriculture na makapagsagawa ng recalibration sa Masagana Rice Industry Development Program para yan mapalakas pa ang rice production dito sa ating bansa. Sa ilalim nga mga kabombo ng naturang plano, maaari umanong umabot sa 7.5 metriko tonelada ang kada ektarya ang produksyon sa palay. Gamit na pasilidad at ganoon din yung mga input at teknolohiyang kinakailangan. Ito ay katumbas naman ng 150 sako ng palay na may 50 kilograms bawat isa at halos doble yan sa kasalukuyang national yield na nasa 84 sacks kada ektarya. Ayon nga kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., tutukuyin ng ahensya yung mga lugar na nangangailangan ng karagdagang development kasabay na rin ng distribusyon ng mas pinagandang binhi para naman sa pagtatanim. Pasok din mga kabombo sa recalibration ng pagpapalawak ng irrigation systems at adjustment
doon sa rice cropping schedule ng ating bansa. Ang Masagana Rice Program ay ibinatay doon sa Masagana 99 Program ni dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. na nakasentro naman sa produksyon ng mas dekalidad na binhi at pagbuo ng cost-effective at yung logistic networks at mas maayos na paggamit ng mga pataba. Sa ilalim ng Masagana Program, target ng pamahalaan na maiangat ang palay production ng hanggang 25 million metric tons kada taon. Naitala naman ang pinakamataas na produksyon ng palay dito sa ating bansa noong 2023 at umabot yan sa 20.6 million metric tons batay sa record ng Department of Agriculture. Sa iba pang balita, plano ng Philippine Coast Guard na magsagawa na ng operasyon para sa tuluyang pagpapalutang sa sumadsad na motor tanker Jason Bradley. Kapag napalutang ng tuluyan, dadalhin na ito sa Pampang sa susunod na linggo. Ayon sa Philippine Coast Guard Batanes Station Commander Lieutenant Commander Michael John Encina, ang mga diver mula sa naturang Salvor and Builders ay natasan na maglagay ng mga tubo ngayong araw at susubukan din nilang sipsipin ang mga tubig alat na posibleng pumasok sa naturang barko. Ang operasyon anya ay didepende pa rin yan sa magandang lagay ng panahon at kung may mga butas sa naturang barko. Una na ngang sumadsad ang naturang motor tanker sa may baybaying sakop yan ng Mariveles, Bataan noong Hulyo 27 kasunod ng malawakang pagbaha, malalakas na daluyong at pag-ulan na naranasan sa ating bansa. Lumubog ito sa lalim na 9 meters at tuluyan ngang sumadsad sa may seabed. Mula noon ay nanatili na ito sa naturang posisyon, 600 na yarda po yan ang layo mula sa Pampang. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, may mga update tayo. May panibagong development tukol po dyan sa mga sinampahan ng kaso ni Senator o former Senator Antonio Trillanes IV. Maya lamang yan mga kabombo. Samantala, nagbabala si Philippine Coast Guard Bataan Station Commander Lieutenant Commander Michael John Encina doon sa mga operator ng barkong MB Merola 1 na kukumpiskahin ang sumadsad na barko kapag patuloy itong hindi nakipag-cooperate sa kanilang tanggapan. Ayon nga kay Lieutenant Commander Encina, mistulang tumigil ng makipag-coordinate sa kanilang tanggapan itong si Mary Jane Ubaldo, ang natukoy na operator ng naturang vessel. Anya, kung patuloy na hindi makikipag-cooperate itong si Ubaldo sa Philippine Coast Guard, ay mapipilitan sila na tanggalin at tuluyang kunin ang naturang barko. Ito na niya ang magsisilbing kabayaran doon sa serbisyo ng Salvor team na kanilang una nang nakipag-ugnayan ang tanggapan ng naturang Salvor dyan pa rin sa pag-ahon o pag-recover ng lumubog na vessel. Ayon kay Encina, nagpadala na ang ahensya ng isang liham kay Ubaldo at inihanda na rin ang isa pang liham ngayong linggo. Ang Philippine Coast Guard ay may mandato na magpadala ng 3 sulat sa operator salig na rin sa umiiral na batas. Sa ilalim nga ng Republic Act 9993 o ang batas na bumuo doon sa Philippine Coast Guard bilang isang armed and uniformed agency sa ilalim po ng Department of Transportation, may mandato ang ahensya na tanggalin ang lahat ng banta at nabigasyon at yung banta sa maritime environment. Kaya naman gagawin nila ang nararapat na aksyon sa mga kahalintulad na sitwasyon. Samantala, inaasahan daw na maiibsan na ang baha sa mga mabababang lugar sa ilang bayan sa Pampanga matapos na pasinayaan ang major flood control project ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaninang umaga. Partikular dito ang bayan ng Macabebe, Masantol, Minalin at Santo Tomas, Pampanga na madalas ngang nalulubog sa baha sa tuwing may bagyo.
Ayon sa Department of Public Works and Highways, sakop ng proyekto ang 4 na pangunahing ilog sa may Pampanga Bay na Third River, ang Kaduang Tete River, Sapang Maragi River at ang Eastern Branch Channel, at nabatid nga na ang Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Project ay isa yan sa nagpapatuloy na malalaking proyekto ng pamahalaan na target matapos sa taong 2029. Aabot sa 7.57 billion pesos ang inilaang pondo sa proyektong ito na pinondohan po yan ng Republic of Korea at Korean Economic Development Cooperation Fund. Sa kabilang dako naman, siniguro ni Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan na ang kanilang ahensya ay committed na bibilisan ang pagtatayo ng mga infrastruktura sa pamamagitan niyan ng pagtupad sa Phase 2 project. Ang Phase 1 nga ng naturang proyekto ay nagpapatuloy pa rin sa ilalim yan ng Philippines-Korea Project. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 20 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Kasabay ng 4 na medalyang sigurado ng matatanggap ng Team Philippines sa Paris Olympics, ay nananatili namang malaki ang katanungan kung magagawa kaya ng mga atleta na malagpasan ng medal haul o yung pagkolekta ng mga medalya noong Tokyo Olympics. Kung maalala mga kabombo, 4 na medalya rin ang naiuwi ng ating bansa doon sa Tokyo Olympics, habang kasalukuyan naman ay 3 medalya na ang kanilang hawak o ng Team Philippines, habang sigurado na rin ang isa pang bronze medal sa pamamagitan ni Nesty Petesio. Sa kasalukuyan ay nakasalalay ang resulta nito sa kamay ng 5 natitirang atleta ng ating bansa na hindi pa sumasabak sa laban. Kabilang dyan sina Bianca Pagdanganan at Dottie Ardina sa golf, at ito namang si Jan Senisa, at itong sa weightlifting si Elrin Ando at Jan Sinisa nga, at ang bagito na si Vanessa Sarno na 20 anyos pa lamang, at sasabak na rin mga kabombo sa kauna-unahang pagkakataon sa Olympics weightlifting. Ang mga naturang atleta mga kabombo ay hindi pa sumasalang sa kanilang laban mula nang magsimula ang Paris Olympics na nagpapatuloy dyan sa Paris, France. Ngayong araw, ika-7 ng Agosto, nakatakda naman ang laban ng 2 Pinay golfer, at yan ay sa oras na 4:00 ng hapon, Philippine time. Mamayang 9:00 ng gabi, sasabak naman itong si Jan Senisa sa men's 61 kilograms weightlifting. Bukas, ika-8 ng Agosto, ay lalaban ang Cebuanong si Elrin Ando sa women's 59 kilograms, habang ang 20 anyos na si Sarno ay maghihintay pa hanggang sa 9 ng Agosto bago ang kanyang laban. 1:30 naman ang hating gabi o ng madaling araw, oras dito sa Pilipinas. Sa iba pang balita, naobserbahan ang ilang recruitment activities ng Communist Party of the Philippines na nasa 102 paaralan sa buong Pilipinas simula pa noong taong 2014. Ayon yan sa opisyal ng Philippine National Police. Inihayag ito ni PNP Directorate for Operations Colonel Randy Arceo sa Senate Panel on Public Order and Dangerous Drugs. Ayon sa opisyal, ilan sa mga natukoy na paaralan ay sa UP Diliman, PUP Manila, UP Tacloban, UP Cebu, UP Los Baños, UP Clark, UP Baguio, Bicol University, De La Salle University, Ateneo de Davao, UP Mindanao at sa marami pang universidad. Ang Armed Forces of the Philippines at ang Philippine National Police nga ay nakapagtala ng kabuang 168 na militanteng estudyante na na-recruit ng komunistang teroristang grupo bilang resulta ng operasyon ng militar at pulisya at mga operasyon sa pagpapatupad na rin ng batas. 36 ang namatay sa mga operasyon, 41 ang inaresto at 72 naman na iba pa ang sumuko. Hinimok ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o itong grupong PHAPI na ang mga o itong mga opisyal ng Philippine Health Insurance Corporation natasan pa ang coverage ng kanilang benepisyo para naman sa hemodialysis. Ayon kay PHAPI President Dr. Jose Rene de Grano, dapat na ang gawin ng Philippine Health Insurance Corporation na 5,500 ang kada treatment
doon sa hemodialysis benefit package para naman sa kasalukuyan na 4,000 pesos lamang. Anya, kinakailangan na magkaroon ng upgrade o pagtaas sa naturang package dahil maraming mga pribadong ospital at mga hemodialysis center sa buong bansa ang nakakaranas na ng pagkalugi. Ang naturang pagkalugi mga kabombo ay umaabot ng nasa 300 hanggang 1,000 pesos kada treatment session. Kung hindi anya gagawa ng hakbang ang naturang mga hinaing ng Philippine Health Insurance Corporation na dapat na kumilos, ay magsasara na lamang yung ilang mga pasilidad na gumagawa o nagpoproseso ng hemodialysis sa ating bansa. Git pa ni Dr. De Grano na sa halip na danasin ng tuloy-tuloy ang pagkalugi, maaring mas piliin na lamang ng mga ito na itigil ang kanilang operasyon. Noong 2023, inaprubahan ng Philippine Health Insurance Corporation ang mas maraming coverage para naman sa mga hemodialysis patients mula sa dating 90 sessions kada taon at ginawa itong 156 session. Nitong nakalipas nga na Hunyo ay itinaas na rin ng ahensya ang benefit package rate mula sa dating 2,600 pesos kada treatment at ginawa na itong 4,000 para sa mga pasyente. Siniguro naman ng Department of Social Welfare and Development ang pagpapatuloy ng pagtutok nito sa kalagayan ng mga mangingisda na naapektuhan ng tumagas na langis mula yan sa lumubog na motor tanker Terra Nova. Sa kasalukuyan, iniulat ng ahensya na umabot na sa 33,300 na family food packs ang naipamahagi sa mga biktima na unang natukoy ng mga lokal na pamahalaan. Ilan sa mga naunang nabigyan na ng tulong ay ang mga mangingisda mula sa probinsya ng Cavite at probinsya ng Bataan na pinakaapektado nga ng tumagas na langis. Ang naturang tulong ay hiwalay pa yan sa ibinibigay ng mga lokal na pamahalaan at ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Maliban nga sa mga naibigay na food packs, tiniyak din ng ahensya na mayroon pang mga nakapreposisyon sa mga lokal na pamahalaan na nakahandang ipamahagi para sa mga biktima. Bombo Police Report. Ito mga kabombo, may mga panibagong pakete na naman ng illegal na droga ang nasamsam dyan sa bahagi ng Cagayan. Inaalam na ng mga otoridad kung may kaugnayan din ito doon sa mga palutang-lutang na droga doon naman sa may parte ng Ilocos Region. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Tuguegarao. Sunod-sunod ang mga na-recover na pinaniniwalaang shabu sa karagatan ng lalawigan ng Cagayan nitong nakalipas na linggo. Sinabi ni Police Captain Sheila Joy Fronda, ang Information Officer ng PNP Cagayan, na ang pinakahuli na nakuha ng white crystalline na nakabalot sa plastik at may magkakaparehong Chinese character na Kai Yun Li ay sa karagatan sa pagitan ng bayan ng Abulug at Ballesteros. Ayon kay Fronda, nakita ng isang mangingisda na palutang-lutang sa dagat ang nasabing plastik at nang buksan nito ay naglalaman ito ng white crystalline. Dahil dito, agad niyang itinawag sa Deputy Chief of Police ng PNP Abulug na kamag-anak niya upang ipaalam ang kanyang na-recover. Sinabi ni Fronda, agad na pumunta ang mga otoridad sa bahay ng mangingisda sa bayan ng Apari para kunin ang nasabing bagay na dinala sa forensic unit ng PNP Region 2 para sa pansusuri. Matatandaan na nitong July 29, may nakuha rin katulad na bagay sa dalampasigan ng Sanchez Mira ng dalawang mangingisda. Sumunod na noong July 31 sa Fuga Island sa bayan ng Apari na nakita rin ng isang mangingisda mula sa Calayan, at noong August 3 ay may nakuha rin sa dagat ng Nagilian sa Calayan, Cagayan. Hindi magkakalayo yung araw and yung area, titingnan po natin, ang Apari, Ballesteros and Sanchez Mira ay magkakalapit lamang po and same is true with Calayan, so dalawang beses na po yan. So posibilidad po niyan ay parang isang grupo lamang po ito dahil kung tingnan natin yung geographical area ng mga bodies of water kung saan natagpuan itong mga vacuum pack ng suspected na shabu ay hindi po magkakalayo yung kanilang area. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Personal na nagtungo ngayong araw mga kabombo sa tanggapan ng Department of Justice si dating Senador Antonio Trillanes IV at naghain ng panibagong reklamong plunder laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, kay Senator Christopher Bongo at iba pang mga opisyal ng dating administrasyon. Kabilang nga sa reklamo sina dating Defense Undersecretary Raimundo Elefante at dating Budget Undersecretary Lloyd Christopher Lau at dating Philippine Navy Chief Admiral Robert Impedrad. Ito ay may kinalaman sa 16 billion pesos na Philippine Navy Frigate Acquisition Project na sinasabi na pinakialaman daw at pinanghimasukan ng dalawa. Naniniwala itong si dating Senador Trillanes na nagkaroon ng anomalya sa pagpapatupad ng naturang proyekto. Kung maalala mga kabombo, naghain rin ng kaparehong kaso si Trillanes noong 5 ng Hulyo dahil naman sa umano'y paggamit ng dating Pangulo na si Duterte at ni Senator Go ng kanilang kapangyarihan umano para sa naturang makakuha ng bilyong pisong halaga ng government projects na pabor naman na mapayaman umano ang kanilang pamilya. Ang Bombo Radio Philippines mga kabombo, mga ka-Star Nation ay bukas naman para sa panig ng mga Duterte at maging ni Senator Christopher Bongo kaugnay dito sa usapin na may kinalaman si sinampang reklamo laban sa kanila. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang balita mula sa lalawigan. Si Pastor Apollo Quiboloy, hinamon naman ng Davao Regional Director na si Police Brigadier General Torre III na magpakita na. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Davao. Hinamon ngayon ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III si Pastor Apollo Quiboloy na magpakita na lamang sa mga otoridad imbis na hayang ipagtanggol siya ng kanyang mga miyembro. Aniya, ito ang magandang pagkakataon upang ipakita ng pastor ang kanyang katangian bilang pinuno lalo na sa pagkuha nito ng titulong Appointed Son of God. Naging basihan ng opisyal ang pagtsatsaga ng mga KOJC members sa init ng panahon lalo na sa kahandaan nitong ipagtanggol ang pastor. Imbis na sanay si pastor ang gumawa nito para sa kanila. Dagdag pa ni Torre, wala dapat katakutan ang pastor lalo pat mayroon itong magagaling na mga lawyers na handang magtanggol sa kanya sa korte. Nagawa na rin umano ito ng 5 niyang kasamahan na naging rason upang sila'y makapagpiyansa kaya walang dahilan na pastor upang hindi niya ito magawa. Sa ngayon, nanatili pa rin inosente hanggang sa mapatunayang may sala si Pastor Quiboloy, kaya hindi dapat ito matakot na humarap sa korte. Sa huli, pinaliwanag ng opisyal na kailangan talagang ipa-implementa ang warrant of arrest dahil existing ito at utos ng korte. Hindi raw matatapos ang mga nangyayari ngayon hanggat hindi magpapakita si Pastor Apollo Quiboloy. Okay? He is claiming to be the appointed son of God. Okay? Sa Biblia, si Yesu Cristo namatay para sa kasalanan natin. Inosente si Yesu Cristo. Pero pinili at tinanggap niyang mamatay para sa kasalanan ng mga mananampalataya, ng sangkatauhan. Okay? Ipakita niya Pastor Quiboloy na siya ay leader na kanyang mga tao. Bakit ang kanyang mga tao ang naiinitan, nagugutom dyan, at nasasaktan? Isa lang ang sitwasyon niya ngayon. Meron siyang warrant at may huwes na nagsasabing humarap ka sa akin dahil may reklamo rito na may probable cause. E di, harapin niya, dalhin niya lahat ng kanyang abogado. Si Jesucristo nga walang abogado eh. Siya, napakarami ng abogado. Kahapon nakita natin, napakagaling ng abogado niya. Anong kinakatakot niya ngayon sa korte ng tao? At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Odessa Nietes. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Mga Pilipinong nurse pinagbabato daw ng mga residente na nagsasagawa ng karahasan laban sa mga immigrants doon sa United Kingdom. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayam ang Bombo Radio Iloilo.
Lalo pang tuminding karahasan laban sa mga immigrants sa iba't ibang bahagi ng United Kingdom na itinuturing na pinakamalala sa loob ng mahigit isang dekada. Ayon kay Bombo Stephen Mark Espinosa, international correspondent sa United Kingdom, ang naturang pagputok ng karahasan ay kasunod ng isang anti-immigrant misinformation campaign na bunsod ng insidente ng pananaksak sa isang paaralan sa Southport, Northern England, kung saan 3 mga bata ang namatay. Sinabi ni Espinosa na may mga buildings at hotel na pinagsusunog ng mga rioters at hindi rin pinalampas sa karahasan ng mga police officers. Maging ang ilang Filipino nurses na nagtatrabaho sa National Health Service ay hindi rin nakaligtas sa karahasan matapos pinagbaba ang mga ito ng mga nagrarayot. Sa ngayon, nasa 400 katao nang naaresto kasunod ng nasabing pang-aatake laban sa mga immigrants. Napag-alaman na kasunod ng knife attack sa isang paaralan, kumalat ang maling impormasyon sa insidente na nagsasabing ang sospek ay isang immigrant na kaagad naman nagresulta sa anti-Muslim at anti-immigrant protest. Nilinaw naman ang otoridad na ang sospek ay ipinanganak sa Bretanya. Everyone is being fearful. Our own nurses here are fearful. There's 2 who was involved. Like they were just like on their way home, and then after that they got caught in the fog of war, which again, trucks was thrown at them, missiles. So everyone is in panic mode at the moment, and then just like hoping, that everyone is just going to survive this situation. Si Bombo Stephen Mark Espinosa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Doon naman mga kabombo sa Israel, naka-high alert ang kanilang ipinapatupad bilang paghahanda doon sa gagawing pagganti ng Iran sa pagkasawi ni Hamas leader Haniyeh at iba pang mga kalaban ngayon ng Israel dyan sa gitnang silangan. Alamin natin ang mga update na kalap ng Bombo Radio Kawayan. Naka-high alert na ang buong Israel bilang paghahanda sa gagawing pag-atake ng Iran bilang ganti sa pagkasawi ng leader ng Hamas. Matatandaan na noong katapusan ng Hulyo ay napatay sa Israel strike sa Iran ang political leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Bombo International News Correspondent Sunny Osorio, sinabi niya na nagbanta ang Iran na muling gagawin ang ginawa nilang pag-atake noong 14 ng Abril kung saan pinaulanan nila ng mahigit 300 ballistic missiles ang Israel. Tiniyak naman ng Israeli Defense Minister na nakahanda silang depensahan ng bansa at sa ngayon ay pinag-iisipan umano nila kung aantayin nila ang ganti ng Iran o kung sila na mismo ang aatake. Dahil dito ay agad na nagsagawa ng Zoom meeting ang Embahada ng Pilipinas sa mga Filipino na nasa Israel para sa panuntunan na dapat sundin upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Inabisuhan naman sila na iwasan na munang magtungo sa mga lugar na malapit sa mga borders sa South at West Bank kung saan may mataas na tensyon dahil sa gera. Ilan sa mga Pinoy na naroon ay kumpiyansa sa kakayahan ng Israel sa pagdepensa, ngunit ang ilan ay nangangamba para sa kanilang kaligtasan, pangunahin na ang mga bago pa lamang roon. Nagpapatuloy pa rin naman ang repatriation program ng pamahalaan ng Pilipinas para sa mga Pilipino na nagnais lisanin ang naturang bansa. Nagsabi naman yung Defense Minister ng Israel na pinag-aralan naman nila yung kakayahan ng Israel kung handa silang i-depensa yung Israel. Ang sabi naman ng Defense Minister ng Israel is nakahanda naman yung Israel. So naghihintay lang sila kung kailan. So pinag-isipan nila kung hihintayin nila o sila yung magre-retaliate. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Unang-una na sa ating Bombo Mobile App o Bombo Mobile Application na kahit nasaan kang lugar po pwede mong masubaybayan yung mga paborito mong programa ng Bombo Radio at Star FM. Ganon din sa ating YouTube channel at TikTok. Maging sa Facebook Live, dyan sa bahagi po ng Mindanao, mga kabombo, ay available at masusubaybayan po ninyo mga programa ng Bombo Radio Philippines. Yung mga Cebu
Cebuano speaking sa Mindanao. Nariyan po para sa inyo ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Doon naman sa mga Ilonggo speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal na atin din pong matutunghayan. Mga kabombo ka Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basa Radio, Bombo! Sa takna, siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa gihapon. Kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Hibalo naton ang 3 kamutibo sa pagpatay sa kay former Puno Barangay Ernie Pural nga ginasundan karon sang kapulisan. Ining suspitsado nga naresto dito iyan sa may banwasang gimbal napasaka na sang kaso. Naglakip man karon may ara sang encounter nga nagaluntad sa probinsya sa Iloilo, partikularmente sa banwasang Lambunaw, Iloilo. I-check naman na karon sa dili madugay diri man sa aton sini nga palatuntunan with the Bombo Hana Andasa. Check ta sa iya sini nga follow-up report ano ihan nga mga motibo. No, ining ginasundan sang kapulisan ta sa kamatayon ni former punong barangay Ernie Pural. Bombohana sa report ta, please come in. Bombo jump na file na ang kaso sa suspect sa paglutang patay kay former punong barangay Ernie Pural. Kung sa diin 3 ka kaso ang ginafile kay Nilo diri kay sa suspect nga si abang siya diri na file na ang 3 sini kaso amo ang murder Republic Act 10591 kay may armas ni kag RA 9165 matapos makitaan sang drug paraphernalia ang ining suspect kag indugang man diri ang section 15 under RA 9165 kay pinagpositibo ini sa gitigayon nga sa mga kapulisan. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Marlon Perez iyagin kaya diri nga di may ginahawidan sila ka mga mabaskog nga ebidensya batok sa ini nga suspect matapos sa katulad sila sang 2 ka eyewitness na mismo nakakita sang gunman nga apang wala man makita sa crime scene pero prior sa shooting incident
nakit-an na ini iya bombot siya pa. Una diri ang bata ni mismo former pulong barangay Ernie Coral nga ti duha ka adlaw prior sang incident nakita ini malapit sa balaya sang biktima nga nakatambay ang ining suspect nga si Nilo kag nagasal ng cellphone lang. Pero sina kati usually ang ining suspect nag-helmet ini siya pero katong time ang helmet na tungtong sa iya ulo kag nakitaan ang itsura sini kag hindi malipatan sa iyang bata kag na-informan abi sini o na-inform siya sa iya tatay nga may nagasunod sa iya pila na kaadlaw kag gintudlo ni tatay na nga amo ato ang tawo nga nagasunod sa iya na curious man ang bata mismo ni former punong barangay Ernie Coral nga sinod gid man bala ang ining taho nga nagasunod sa iya tatay kaya ginobra niya didto ang nagpakuno-kuno ini nga nagabakal sang sigarilyo sa isa ka tiyanggi kag nagkarwash siya pero nagkasuksok ini siya sang sunglasses agod nga hindi may tuluan nga gatulog ini siya sa suspect o kung sa tawo nga nagasunod-sunod sa iyang amay. Wala man mapicturan kag wala man sang nakuha nga mga CCTV man dira Bombo Champ apang ang tinutuyo lamang sinisang bata niya ti obserbahan lamang kung sino gid man ang persona nga nagsunod sa iya. Kag diri man sa impormasyon nga malapit lang ang ining carwash sa balay mismo nila former punong barangay Ernie Coral. Dugang man diri ang isa ka eyewitness man ikaduha nga eyewitness diri Bombo Champ amo sa tindahan mismo sa Baldao sa Lapas kung sa diin na alas 6 aga ang eyewitness nga tumo diri ni Police Captain Perez ara sa terminal nga nagahulat sa pasahero may nag-abot nga isa ka motorsiklo nga ginamit sang ining lalaki nga naka-sweater nga may tatak kag naka-helmet na ito nga may tatak nga HNJ. Tigin pamangkot ini sang kapulisan ang ining eyewitness kung paano niya nabalaan o kung nahambal nga siya gid man ang suspect kag nagsabat ang ining eyewitness nga natandaan niya ini. Bangod sang time nga nag-park ini sa motor, wala yagin sapak sang tion na nga naglawig na tinerkiti kung imagine nato na mabot siya ang parkingan sang mga tricycle terminal balakit inagapangita sa mga pasahero dira siya nakapwesto sa unahan nga part sang duwa ka tricycle kon sa diin ano bala hindi siya nakaangay dira ka tricycle lang dapat pero kay paradahan ina sa mga tricycle nga pasahero isa tion nga isitaon na tani sang ining eyewitness ang ining suspect nakahalin na ini siya pero ang ila lang diri nga distansya daw mga ginabulubanta nga tatlo lang ka metros man. Natulad man, natulid man, amo nga eyewitness ang suspect. Pagod natandaan niya nga sa body build sa iya man nga features kita niya nga ginakuha. Wala ang helmet agod maginom sang tubig. Tinandaan niya nga ikalbo. Ato, apang wala sang nakita ang ibang nga features sang nadakpan na si Nilo, o kung suspect nga ini. Yun pa-identify sa ginapang eyewitness kag nag-agree ini sila duha na siya gidman in suspects. Bali ang eyewitness naton diri ang bata mismo ni Cap kag kaduwa ang eyewitness dito malapit sa lapas sa market man dito kung sabihin man ang malapit ang crime scene. Man nga tinakitaan man nga ginapamangkot man naton diri mismo man si Police Captain Perez nga wala man sila sa krimen pero na-identify nga siya gidni bangod sa una man nga makita nato dira ang bag nga color pula ang packet sini mo champong i-describe nato na duwa ining packet niyang backpack isa wala niyang pahinabi ang pula kag itom sa piyak kag ang mismo mga Lapas Police Station kag kabilang ng ICPO coordinate sa intelligence operatives kag may nagpanghatag sang picture kag video sa suspect sa mga nagliligad nga shooting incident kadi kung sino bala ang pwede nga o kung posible nga suspect diri kag nakit-an man sang eyewitness nga ang bag nga ginadala sang gunman nakit-an niya sa isa ka lugar nga pareho gid ang bag sini nga may pula nga color kag ito man sa piyak diri man magluwas man sa diri nga nila amo man ang kalbo siya ang iya nga panglawason ang sa picture niya kag
amo dito nakitaan nga para pareho gid ini Donald Trump. Didikto man nga nagtugma man mismo ang hatid sang City Intelligence Unit ang video, kati may video man ini nga ginpakita mismo si Police Captain Perez aton nga tinagabulang ini siya. Kag ang suksok nga short pareho gid, ang helmet niya ang panglawason kag nakita gid mismo sang mismo man nga kapulisan siya gid ang ining suspect. Kung pamangkoto naman iya sa iyang bahin abisang motor nga gingamit, gingamit niya dito sa shooting incident ang scooter nga itom. Apang sang pagkita na sa iya kon na pagdakop na iya sa may gimbal, nakalain iya nga motor, ti gina-consider man diri ni Police Captain Perez nga ila man nga coordination sa mga collaborative sa gimbal ang iya obra kuno din na ilis-ilis bala ang mga kagamitan agud hindi siya matandaan. Apang lang nalipat ini nga ang iyang bagang nga dala permi amo gid na ang ginbasihan kag na consider man nga dako man ini nga ilang hawid dira as pamatuod na siya gid man ang suspect Bombo Trump. Diri ang mga motibo nga isa-isa sa ato ni Police Captain Perez amo ang pwede nga makontra niya police ni punong barangay Ernie Poral na kontra sa negosyo abi ang negosyo usually may mga competition apang wala man matumbo diri kung ano giban nga business sige pang investiga man diri kag sa iya man mismo nga pagpunong barangay kag kung sino gid bala si Nilo kung is set gun for hire o kung personal na nga kilala mismo ni former punong barangay Ernie Poral ang ining suspect. Pero sa pag-imbestiga man natin kung isip-isipon natin nga ang kung kilala niya mismo si punong barangay nga akilang na niya mag-casing o kung magturutan-aw kag magsunod-sunod dito kung balaan niya ang mga balay kag kung diin man ang hulag sang sining former punong barangay. Diyan iba na kayo naton ang ining pahayag ni Police Captain Marlon Perez. Ito na na file na natin yung kaso laban kay Nilo Gordaya, yung suspect natin dito sa shooting incident kay kay Caporal. Mayroon tayong na-file na 3 kaso, no. Unang-una yung murder. Pangalawa yung Republic Act 10591 yung kasi nahulihan natin ito ng armas, no. At yung pangatlo, Republic 9165 dahil nahulihan natin ito ng nakuhanan natin ng hindi naman drug paraphernalia. Then idinagdag natin yung section 15 kasi nag-positive ito sa drug test. So yung section 15 yung using of illegal drugs. Okay. Meron tayong 2 eyewitness, no, na mismong nakakita ng itsura nung gunman, no. Hindi nakita sa mismong shooting incident. Pero prior ng incident na-expose niya yung mukha niya, no. Unang-una yung anak ni Cap mismo nakakita na itong si Nilo 2 days prior ng shooting incident nakita siya malapit sa bahay ng biktima, no. Nakatambay lang daw siya na nagti-text pero yung helmet niya is pinatong lang sa ulo, kumbaga hindi nakasuot mismo sa ulo, pinatong lang, so nakita yung muka nung anak ng biktima, no. So identify niya, hindi niya makalimutan yung muka kasi nung time na yon na nakita niya na-inform din siya ng father na may sumusunod sa kanya at itinuro niya na yung tao na yan yung sumusunod. So na-curious daw siya, ang ginawa niya parang bumili daw ng UC doon sa isang tindahan, din car wash kasi meron daw doon yung lalagyan ng coins din makakarwas, may hose. So nagkarwas siya. Meron siyang sunglass pero habang nagkakarwas siya, yung mata daw is nakatutok doon sa tao na sinabi ng kanyang ama. Hindi niya napicturean, basta inobserbahan lang daw niya kung sino yun, kung anong mukha, anong ginagawa. So after that, ito nga, no, nangyari na yung hindi yung ating eyewitness mismo dito sa may public market ng Lapas, no. Bandang alas 6
ang ating witness nandito sa isang terminal, no, na nag-aabang ng pasahero. Ito nga, may isang motor na dumating na ang suot naka parang shirt daw, no, sweater na may tatak, naka-helmet na itim na may tatak na HNJ na kulay green, no. So ito yung ang tatak sa helmet niya. Ano? Parang HNJ. HNJ? Oh, HNJ. Okay. So ito nga, tanong ko sa kanya, paano mo nalaman na siya? At paano mo natandaan? So ito yung sabi ng ating witness, no? Kasi nung time na nag-park siya, hindi niya pinansin. Pero nung tumagal siya, gusto niyang sitahin. Doon sa pinarkingan niya is paradahan yun ng tricycle. So, gusto daw niyang sitahin kasi terminal yun. Tigin sita yan? Hindi niya nasita kasi nung time na sisitahin na niya kasi natagalan na yung ating yung suspect, no. Umalis. So, umalis na siya. So, hindi na niya nasita. Pero yun nga yung sabi niya na gusto niyang sitahin dahil yun ay terminal. Ayun nga, no, kasi nakita niya yung muka. Nakita niya yung muka na uminom ng tubig. So, yung helmet niya, inalis niya. Ang unang-una niyang napansin, kalbo. Kalbo. Ginkuha kang helmet? Oo. Ginkakas kang gibutang sa din motor? Sabi niya basta nagtanggal ng ng helmet para uminom. So doon niya nakita yung itsura ng mukha. Sir, may mga maliban po doon sa may mga specific na tinandaan siya, sir, sa face ng yun yung unang-una niyang napansin, no, kasi yung ulo daw niya yung lambok. So kalbo. Hindi man niya nakita yung ibang no, kung ano man yung features ng mukha. So basta kalbo. Oo, no, na-identify niya na siya talaga yung nakita niya. Nabatian diri Bombochamp ang pahayag ni Police Captain Marlon Perez, ang officer in charge sa La Paz Police Station kay Tidugang Mandri Bombochamp, ang magluwas sa 3 ka kaso ni Nilo Guardaya. Ang upod niya nga si Gerson Kentapaw nag-expired detention naman ini kung sabihin man na nagkaswan of justice iya Bombochamp. All right. Now, ang eyewitness siguro hindi ta ni pwede magamit. Kay maghambal ka nga eyewitness, ang butselingon or ang meaning, ang definition sang eyewitness, a person who saw something happen. Krimen man ina o kung aksidente, a person who saw something happen. Tisaw gada sa bata ni Kap, although ginarespitar man naton, but hindi siya pwede makabig nga eyewitness. Kay why siya sang natabo ang pagpanglutang. Ikaduwa to nga eyewitness, ano ganito, gabantay sang ang tricycle driver, ang isa Bombochamp. Ang tricycle driver? Ano kunong hambal ya gani, Bombuana? Ang nakita niya ang pagkuha balas sang helmet mismo sang ining suspect, kung di nakita niya ang facial features man sang ining suspect. Sang sano yung kuha ang helmet? Amo ka gitong time prior gid sang anti-skid matabo. Pero nakita niya bala nga naggintiro? Gintiro sang suspect? Wala na Bombochamp. Hindi taman siya makabig nga eyewitness na karon. Kay kung maghambag kang eyewitness, nakasaksi gid bla, nakakita gid sa aton sini nga mga kabumbosang natabo. Now, luya ko lang i-discuss man nga natumo ng itsura kay ginalsa ang helmet, nakita sa karwas, suno sa bata ni Kap, pero iniya days before sang natabo ang pagpangluthang sa kay Forvera Puno Barangay Ernie Pural, di ba? All right. Sa aton sinimatag palamati, nakaintindi man kita kag hindi man kita ipokrito nga kon may mga kasubong sinigani iyang mga hilikoton, proyekto kung sa mga tinaga pa sang iban nga tawo, lain ang nagakasing, lain man inang matira mo ang
ang ma-execute, no? Lain dira iya ang malantaw sang area, lain ang hibalo sang day-to-day activities ang subject, kag lain man ang execute, di ba, sa aton sining matag palamati. Now, medyo mabalik-balik ko anay bumbuhan na gamay lang sang tsimpo, sang tion nga natabo ang krimen, may mga recoveries. Bombo Trump, isa dito man ang bala sang ginkumpirma naman mismo ni Executive Service Director Police Colonel Kim Ligada. Isa ini ka 9mm man, bala sang 9mm man ang nakita diri sa may amo nga crime scene. Sino nag-recover sa to? Amo man ang kay di ba nauna dito nga kadto ang La Paz Police Station, of course pag ginasuktal man sang Iloilo City Police Office man. All right. Now, sa pagkahibalo naton abi sa mga pila naman ka na eksperyensyahan naton nga mga kasubong sini nga hitabo, why ginana sa may makatandog nga iban kunti ang scene of the crime operations. Ang pamangkot gani kung collect sang La Paz PNP ang mga bala nga agin tandog nila kay may imbestigar pa na ng suko mo, granting for the sake of discussion, as per information may namulot kuno sang basiyo nga agin pulot kuno mo nang dalagan sing istorya nga agin pulot sang La Paz PNP or any personnel or the investigator himself nga agin pulot niya ang basiyo. Kay dapat markingan pa na sa scene of the crime operatives or scene of the crime operation. Sila na iyang may katungdanan, sila dira sa paghikutar, pag-imbestigar, pagpangusisa sa kung anong senaryo sa lugar kung sa diin na tabo ang krimen. Tiina gani do way ginaya madigagid kabugusan sang aton sini kapolisan ang madumduman talang ang hambal sang bag-o naton nga city director nga pabayaan talang anay mga nagaimbestigar para hindi sila madisturbo. Anyway, tapos na to. Amo na sa aton sini nga mga tagpalamati. Ano pa gid ang ginhimo sang kapolisan sa pagproseso para nga matumod ina siya kag mapasakaan sang kaso? Ginpaydalom bala nila sa parapin test ang suspitsado, bombohana? Wala na ini mapaidalom sa paraffin test man, Bombo Trump, kay sa pahayag man ni Police Captain Perez nga sa bangod nga naka-test man ini siya, pero sa mga nauna nga mga shooting incident connected ini siya sa Villa Anita nga shooting incident man, wala man daw kumbaga professional na nga suspect ining kung magpangtiro ang ining magpangluthang ang ining suspect man sa pahayag ni Police Captain Perez kay tinakagwantes in that time sa shooting incident nga natabo kay police kay former punong barangay Army Coral. All right, granting for the sake of discussion nga nakagwantes hindi na pagparafin test, sino magastuaw? Police station, si La Paz Police Station, sino ano rangko ganin ni Perez? Police Captain Perez. Si Police Captain Perez sa magastuaw? Ang pamangkot pa lang ko bumuhala, no? Anyway, tanigi, kaya mo man lang nagalit, tanigin pagi na lang sa usto kag sa tanan sining proseso. Na-justify man sang ICPO nga pakita tato bla bumbumel ang picture sang ang gigsend ko na lang nagatindog ang before siya mag-execute sa krimen sa aton sinima kabombo. Ang still picture lang ang dumay ginsend ko na. Sa aton sinima tagpalamati may mga ara-ara na. Pero may isa pa gid nga mas lapit-lapit kukuna mo na beo. Di ko magamuna kag naka-sweatshirt siya. Dapat sa kadakoon sang buyon to kung structure lang sang lawas lang taon ta. Do hindi man ay buyunan ang triggerman, ang gunman mumuha na. Amo gani nga gin na pamangkot gid naton diri si Police Captain Perez kati kung sa body belt niya kung sa height abi dira pero ang kabako don sang iya dira nga chan niya di makita naton na to layo gid katamaan man ni Bombo Trump.
Okay. Ano kunong ginlantaw pag nila bumbuhana nga natumod gid nga siya ni ano parehas bag ano to gani? Sa bag bala nga ginasuksok sa ining suspect. Okay, Bombomel sa bag kita na makadto. Balikan tala na karon ng sweatshirt. Ini iya nga kwa still picture na to ni sa CCTV nan. Kung lang tawon nimo itom kag daw may nagapula sa likod. Pero do effect ini isang light bala sa pagkuha sang picture or sa pagkuha sang CCTV guro. Pakita ta masami abi nga bag sang suspect. Mela masami nga ginasuksok nga bag, nagabuhi siya manok sa bulangan, nakita siya nga nagalakat-lakat sa kundiin to. No? Arao, ang bag niya, ara sa muna sang natuma ng suspect, may mga picture di gabuhi sa manok sa bulangan, no? Pula yakalo, bagya pula sa ibabaw, no? Doang pula sa ibabaw eh. Sa aton sinimatag palamate, ara pa dako untanan. Okay, ara na. All right. Isaya paging ka-picture nga may bag siya nga duplo pariho kuno. Nga amo ni palatandaan sang lapas PNP nga nya kadamo na siya sang pinang-islan pero ang bag gyud ang naliptan niya nga islan. Next picture, ari siya. Nagalakat siya, nagakalo nga pula, nagadumay mask ni siya tapos may bag siya nga backpack pula man ang sa likod. Balik ta to be sa still picture. Tiyang pagpulaya siniya bumbumil do lighting effect niya. Tigranting for the sake of discussion na bingamo na iyagi man to bag. Balik kita sa hoodie. Ang ginasuksok yang nanara. Amo nang tatak sang hoodie sang suspect. May tatak siya nga ruka. No? Kung basahon mo na RVCA pero sa pagpanalawsaw taruka ang pagbasa sina. It so happen nga ang kilala tamay mo man nga hoodie mo boy makita ka ni hoodie sang kilala to da. Iyara man sa hoodie nga mo na Ang punto ko is that nga grabe naman na yung coincidence nga amo lang gito yung bag or nagpariyo ang bag sining suspect kag sang nagtiro patay sang nag get away na siya pero kung ako maglantaw ganito galibog pangulo ko kung pulagin man to ang bag may pulagin man sa bagya or effect lang ato sang lightings bala sa aton sini nga matag palamate no do effect yun man bumumel, no? Hindi siya why siya sang pula. Kinulbahan ganing kilala tay sa niya. Tutdan ko na lang ni guro nga mo ko nga hoodie kay basi balakon. Pati ako pick upon di sang lapas PNP sa aton sini nga mga tagpalamate. Aton lang sini ginapaidalom sa mga pagpanghusisa ang mga ginlay down man nga pieces of evidence, circumstantial evidence sang lapas PNP sa aton sini nga mga kabumbo. Kay katulad sang pamilya, katulad sang kapulisan, kita mismo diri sa Bombo Radio, luyag man naton nga mahatagan sa nagakigo nga hustisya ang kamatayon ni punong barangay, ni former punong barangay, Ernie Pural. Sa aton sinimatag palamati. Pero kung daw kasubong iya may mga makitaan kag may masiplatan kita nga mga diferensya katulad na gid lamang abisang motor. Ti ang justification sa kapulisan ti ang gingamit is sa scooter type. Ang na-recover is sa badya or pantra. No, pantra type, magamba ka pantra. Munang tawag sila nga pantricycle, bla, hindi pantropiko. Pantricycle, nan.
ang na-recover pagid sa suspect pugakhang nga pusil. Tiyang gingamit ya 9mm. Kay 9mm kuno ang na-recover sa aton sini nga mga kauturan. Pero pinsaro naton, nakapatay ka ng tawo, mapasayang-sayang ka pa ya sa iban sini nga lugar. Oh. Ang visible subong ga side view na ang aton sini nga suspect, tido hindi man ang uduay man sang pula dira sa bagya. Hindi bla? Oh. Sa aton sini nga mga tagpalamati, tiyan mo na nga luyag gid naton nga mahatagan sang hustisya. Pero hindi mo't silingon nga ang paghatag sang hustisya sa kamatayon ni punong barangay, former punong barangay Ernie Pural, makahatag naman sang inhustisya sa iban sini nga tawo. Tikon mag-amo sini Banwa, duha na karon ka inhustisya diri. Ang matabo, inhustisya, kay daw kasubong nga ginpilit ta lang, nga may madakpan, kag ipatuto tatanan nga sala sa iya, kag inhustisya sa bahin ni former punong barangay Ernie Pural, nga hindi man tuya mo ang nagkomiter sang krimen, pero may gindakop para lamang iyang ipatuto sa iyang krimen nga natabo. Another inhustisya pagid. Kay tiway ta matumod kung sino ang sa likod. Sining nasambitan karon nga pagpatay kay former punong barangay Pural. Kay kon hard killer, ining suspitsado nga gipasakan sang kaso, sinong nag-hire sa iya? Ano ang mga motibo? Negosyo. Ti si former punong barangay Pural is into ano gani na ang tawag bombo umel ang nagabligya duta bla? Realtor, no? Sa aton sinimatag palamati. Real estate. Kung sa pagkabarangay kapitan niya, ti dalana na guro ang iya sini nga pagpanindugan man sa kung anong nga mga inhustisya nga nagakalinabo sa iya sini nga barangay, pag-ulikid niya sa pumuluyo, para nga hindi man pagpiguson, ugaling kiti, hindi naman siya punong barangay subong. Ano pag isa to ka motibo ganibong buhana? Ang isa pa ka motibo man din to, Bombo Trump, amo man ang iyang pagkakapitan. Di na mention gani ang pagkontra sa negosyo nga ti subong sa iya pahayag man mismo wala matumod kung ano ang negosyo man mismo ni former punong barangay Mandiri, Bombo Trump. Hindi nibla tatlo sa pagkakapitan, sa negosyo ay katatlo ano? Ang kung gun for hire giman akong tuyo gid nga patyon I mean si former punong barangay man. Oh, ti gun for hire ti but silingo may tao sa likod sang may nag-hire gid ay sa tao kay ti. Paano bi magsumalangay ang banas nila ni Nikap? Tod nga naga ang suspect sa sandig man sa pagpangusisa sa kapulisan taga Bulang pero ti si Kap gasagon manok breeder, ga-breed sa sang manok kay nugulang pero why ni siya why ni siya nagabulang kay hindi pwede sa iya do, hindi pwede ni sa ila do may basta do mo nang pangitsindi ko. Ano man sa aton sini nga mga kasimanwa. Oh.
amo gani ba mo siya mga dugang man diri ni Police Captain Perez nga ti kung sagto pangkot naton kung ano kadako ang posibilidad nga gun for hire ti kung madako-dako man tigin na madako man ang posibilidad nga gun for hire kay ti may mga natabo pa nga mga casing o man pag monitor man mismo sa nga suspect sa pila ka prior sa nga shooting incident wala man gipabayan sa gihapon ang iban nga leads o motibo man diri sa shooting incident mo Chang. Daw ano bla ni? Ang kilala ko lang nga nagapadala diri sa mensahe sa kuno daw ka joker bala sa imo. Oh. Mangkuta ko bibumuhana nga daw ka joker sa naga-text diri sa ako daw. Nga bombot siya. Ti hambalya sinya ti kun hindi maparapintes ang suspect why not ang bilog nga personnel sa ICPO ipaparapintes ko no? Do ga joke ka bala sir? Oh. Doon na kumaan ka, bumbuhan na. Dahil lang, arap agad, may nanotisyaran kita, bumbuhan, may ipakita ng nag-standby din sa wala kumlaw. Zoom in na be, may gloves kin man? May gloves no? Gloves na? Ha? Zoom in na be, bumbuhan, ano ni man? Muning budlay kon may gloves? Wala no? Do wala nagasanto sa kunang get up mo dark color nagimo sini nga hoodie tapos magamit ka gloves nga puti ito man imo helmet ito man imo motor do niya ganyan oh ang outsole sa sapatos niya puti pero may gloves why Dos may skin tone nga gloves. Sa mga kabubo na to nga Facebook Live, hindi nila pagparapin test. Ang suspect ay nagagloves ko no. Pero wala to anyong lao. Duay man nating gloves. Oh. Abili watan yung istorya nyo, biplastar nyo mayo kay pamatian ta. Bumbuhan natin kyo get. Yes, mamotsyam kay ti dugang mandiri man sige man ang pagmonitoring nila amo man sa kaangot mo nila sa koordinasyon nila sa Gimbal Municipal Police Station kung sa diin man ang sabahin naman iya sang suspect at daw hindi man pag hindi gid mabaton man mismo sa pamilya nga ti amo sini nga ang ilaman nga sinilo Guardaya ang ginatudlo dire kay ti ginapangitaan mismo man sa kapulisan sa Iloilo City Police Office kag Lapas Police Station kung may mga CCTV footages bala ini sila nga makapamatuod nga didto gid man sinilo Guardaya that time Bombocham. Dugang naman sa balita Bombocham pag ogid lamang kaslod ang balita nagikan man sa may Philippine Army kung sa diin mag-enkwentro nga nagluntad sa area sang Lambunaw Iloilo sa barangay Kabangdayan Lambunaw Iloilo kontra naman iya sa may Kabatangan na Lambunaw Iloilo kontra naman iya sa katapos sa 61st Infantry Battalion nga sa subong aton diri nakuha impormasyon kay Lieutenant Colonel JJ Javines kung na-confirm nga isang alas 10:40 subong nga aga may 3 ka miyembro sang Regional Headquarters Committee Rehiyon Panay kag Central Front nga nagresulta man ang ila sa engkwentro sa isa ka patay sa bahin iya sang rebelde kag seashore o pagkuha man sang ilaman nga mga 1M16 rifle. Abang Bochap dugang diri dugay-dugay pakuha naman naton sang bahin si Lieutenant Colonel JJ Javines. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kida Bombo Hana Andasa. Ang newly discovered Bombo Mel, pakita biliwat lihog ko. O sa mga kabumbo na nato na nga nagalantaw subong sa Facebook Live. Kung ikaw man kuton, may gloves ni kuno ay. Kung ikaw nga nagalantaw na subong sa Facebook Live, kay ang hambal sa atong kapulisan way naging paparapintes kay manigative malang kay nagagloves kuno ang suspitsado kay man professional hard killer ni sa kuno. Ang suspect nga gindakop sa Lapas PNP professional hired killer
Tiyaraw, pakita ta, mangkutan kung may gloves na o kung why. Sa ton sini nga mga kabumbo, kag ginati, different angle ang implastar ta. Ang backpack ya siniti, do puro mo lang to itom kag duway man sang pula. No, kag ang pula sa backpack to sa CCTV to do reflection to ya sang suga. Araw. Kung matamaan mo ka zoom in bla tapos sa picturean mo do pula siya do mo na ang guaya. Or ano ganinang term bumbo mel kon para sabi monitor mo na ipalapiton mo dang lens ang imo sining cellphone kuti simpre do may ara sang paglain sang color. Domos na. Sa ton sini matag plamate. Anyway, ang isa ko kakilala nagpalabot man sa mensahe diri sa akon nga bumbot sama biko sa range lang na may pulot boy. Sa crime scene gali may pulot boy ma. Sus Maria ka gusip pa do mga mo sini plastada do ga hirap ang sulok-sulok ko mga mo kada. Sa ton sini makabumbo. Back to the drawing board na biliwat iplastar ang storya para kado angay-angay kag mapatihan gid. Tagan toastis siya si punong barangay former punong barangay Ernie Purala. Sa ton sini nga mga kabumbo. Kung ikaw bibumbo do ni maglantaw may gloves. May gloves ko ay. Araw? Do may gloves ki man Ara gina slow motion ta. May gloves. Do gloves ki man? Sa mga kabumbota para nga isa kag isa sa aton maka husisa mamla kag makalantaw sang plastada sa sining hitabo sa aton sining mga tagpalamati. Ang walay nga kamot do kuko na to yang gaputi-puti bumbumel no. Anyway, sa aton sining matag palamati ang aton man lang sinadiri ang kamaturan kag katulad sang pamilya ni punong barangay former punong barangay Ernie Pural, kita nagapangabay man nga matagan ini siya sang hustisya pero ibutang taman sa husto nga pamagi sa paghatag sang hustisya hindi kay makatuga kita ya sang dugang pagin sini nga inhustisya. 41 minuto sa nakaligad sa takna sining alaw na pagbaliktad dugang ang mga balita kag impormasyon diri man sa bumuanay sa udto. Istoryahan naton banwa groundbreaking ceremony sang 336 million nga total pipe replacement project sa Metro Pacific Iloilo Waters. Ginpatigayon subong adlaw balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 4 to 10, 2024. It's another Saturday nga puro sa inyo mga paborito nga songs that are largely from the past years. Kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza.
Mangininyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Agosto 10, Sabado. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Agosto 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga matrack o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako
Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa text kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpakalagad sa Bombo Anay sa unto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. 336 million pesos balor sang pipe replacement project sang Metro Pacific Iloilo Waters. Amo na bala ini ayhan ang sabat sa problema sang water distribution diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Check naton si Bombo Angel Tan sa iya sa follow-up report. Jel, sa report, standby. Kung madumduman pa ninyo sa aton sining matag palamati, masami iya ang go-to move sang Metro Pacific Iloilo Water is water tanker delivery. No? Sa 5 na nila katuig siniyang joint venture with the Metro Iloilo Water District, wa nila masulbar sa gyapon ng ila siniyang promisa nga i-improve nila ang ila siniyang serbisyo sa mga konsumidor sa aton sining mga kabombo. No? Amo na bala ining sabat. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in.
Ginpatigayon diri subong adlaw bombot siyam ang groundbreaking ceremony sa 336 million pesos na total pipe replacement project sa Metro Pacific Iloilo Water. Sa interview sa Bombo Radio, si Mr. Angelo David Berba, Chief Operating Officer sa nasambit nga kompanya, ay pahayag na nagalabot sa 14.97 kilometers ang total pipe replacement project nila nga halin ina siya sa barangay Ungka diri sa bahin sang Bombot Siyam kag pakadtoy ni siya sa may area sa Haro Plaza. Ginalantaw nga kabahin Ungka Haro, Ungka Pavia, Jel? Ungka Haro ni Bombot Siyam. Kag ginalantaw diri nga mangin kabahin sa mga benepisyaryo nga makabaton sang kaayuhan ang mga konsumidor halin sa may distrito sang Haro, Mandurriao area kag pila ka basin sang city proper. Suno kay Mr. Berba, ang ila kumpanya gid lamang ang pinakauna sa bilog nga Asia Pacific ang magagamit sang 1,000 mm diameter pipe na hydraulic system ini siya gin-import pa halin sa pungsod Spain. Patag ni Berba ginalantaw nga maganubo halin sa 70%, pakadto sa 25% ang non-revenue water sa Metro Pacific Iloilo Water ukon 10 to 15 million liters per day ang matipon pananglitan nga ti matapos ining proyekto. Kagti ang tatlo mandri ka mga area sa Misty proper, sa may Snikway, Barrio Obrero, kag Moliluni nga ginaplanuhan ang total pipe replacement, team materials man ang ginaplano nila nga iplastar Bombot Siyam. Kag for 2024, ang ginalantaw diri nga para sa mga improvements nila ang pagpagawa sang kwarta nga worth 1 billion pesos para sa rehabilitation kag total pipe replacement. Kag sa 2024 to 2028 gina-estimate rin nga makapagawa sila sang 8 billion pesos. Dugang pa diri sang natindan nga kabahin ini sang ila gina-propose nga water increase. Ang ining mga increase man sang ila nga mga trabaho when it comes sa mga projects nga para sa improvement kag pag-achieve man nga mangin potable ang tubig iserbe nila or mag-aagi sa ila nga linya Bombot Siyam. Pamatayan ka bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Mr. Angelo David Berba sa nga interview. Itong HS Haro pipe replacement project na tinatawag namin, this is a 14.9 kilometers of pipe laying, rehabilitating the old pipes and replacing the old pipes. No? Ang diameter po nito is 1 meter in diameter. And we will be using PVCO. It looks like a conventional PVC, but yung molecular structure kasi niya iba na. So kung makikita nyo, it's thinner, lighter, significantly lighter. Kaya ang advantages po nito, this is cheaper and mapapabilis natin ang pipe laying works natin. Ang direct beneficiaries nito, Haro, Mandurriao, and parts of city proper. Ang objective po nito is also to reduce non-revenue water or yung water losses natin. We will be able to recover 10 million liters per day of water losses. Significant impact nito lalo na next summer, no? As you know, nagkaroon tayo ng El Nino and we're trying to mitigate the impacts of El Nino by recovering water losses to about 10 million liters per day. Ang nawala kasi sa atin nung El Nino, about 30 million liters per day. And nakita nyo naman, nagkaroon tayo ng water scheduling and this would somehow mitigate that impact. Ang goal nito, again, is to recover 10 million liters per day and at the same time to lay distribution pipes na parallel dito sa kalyeng to, yung nakikita nyo ngayon, yung HS Haro na project namin. Meron siyang transmission line, dalawa yan, 1 meter in diameter and 600 mm in diameter. Now, the 100 mm, the 200 mm, ang ano yan, mga tertiary lines, distribution lines, meant to connect customers along the way. Opo. So, yung stretch na yan, mako-connect na natin yan kung meron tayo mga unserved customers. This is part and parcel, no? Again, ang main objective ng rate increase natin is to catch up with the rising cost of expenses, particularly materials, labor, cost of water natin kasama na doon, no? As mentioned in my previous and press releases, ang price increase namin, never pa kami nakapag-price increase since 2018. Kahit na
continuous ang rise ng mga expenses natin, particularly on power expense, bulk water expenses, material cost, and fuel. Lahat yan nagtataasan. So, since 2018, di pa tayo nakapagtaas ng rate. First ever in Asia Pacific, PVCO. Makikita nyo, similar look siya sa PVC, but significantly thinner, lighter. Kaya yan ilay much faster and cheaper siya dahil nga lighter siya. Shinip pa natin to from Spain and Malaysia. We've been called several times sa council, no, and sabi nga namin, we have goals to serve the Iloilo constituents much better by providing them with ample supply. Sabi nga natin kulang talaga yung water supply na nakukuha natin from our bulk water providers na, and we're trying to look for other bulk water providers. And other than that, dapat ma-reduce din namin yung water losses namin kasi ang water losses namin is about 45%. Na-mention kanina, sir, na parang nasabi na medyo mahaba na yung pasensya ng City Council sa MPIW and MIWD, sir. Pwede ito ma-expound, Sir Angelo? Yes, naiintindihan namin yan kasi nga sa city proper, minsan may water scheduling tayo, low water pressure, minsan no water talaga, no? This is because of non-revenue water. Mataas talaga yung losses natin, 45%. Pagka na-reduce natin yan to a level acceptable standards, no, target namin 20%. No, definitely magiging tight yung system and the customers will feel the advantages ng itong mga projects. Better pressure, better water availability, and of course potability rin will be affected. Magaganda yung water quality natin kasi walang pumapasok na either sediments or contaminants. No, live pa rin naman yung parallel pipe and gusto nga namin i-abandon na yan, no, dahil maraming leakages. So, pagka tapos na tong project na to, ililipat lang namin yung source dun sa bigger diameter to carry more volume. Bomba siyam na batian sang mga kabombo naton si Mr. Angelo David Derpa. Kaya mo to ang baniyang at isarabi ongoing ang paglilis ng mga pipes nga ni sa mga nakalain-lain nga areas ng Iloilo City, hindi kuno maapektuhan ang ila serbisyo, kundi i-transfer lang nila sa pipes nga naga-function na or natapos na nila once nga completed na ang project. Bomba siyam, kabahin man sa mga nagtambong, madamo ang mga opisyalis, kag sa dito manabi nga nakita naton, si punong barangay Ronela Wanesa, nagkupo man, nagbugno mismo, si Vice Mayor Jeffrey Ganzon, bomba siyam. Din gani, mamunit ka gani, Jel, din madakpa ng isda? Bomba siyam? Kung mamunit ka, din ka kadakpa ng isda? Deen. Kung ka pamunit ka gani, din ka kadakpa ng isda? Ay, sabi ko ka pumangkot, kisakon. O tiga pamangkot ko gani si mo, kung mamunit ka bla, din ka kadakpa ng isda? Sa baba? Pero ang Baliber ba? 45% ang ila non-revenue water. Tinga mambal pa siya nga kulang kita sa supply sa tubiaw. Ano ka man ni mo, verb man? Verb. Butang yes? Mumula na ako na. Kaya wala bang botsyang kailang taon natin siniko anong mangintikang man sang Metro Pacific Iloilo Water kay since 8 billion pesos ni kuno from 2024 to 2028 ang ginalantaw nila nga investment nila para sa kaayo sang ilang mga linya diri sa bahin sang Iloilo City. Kag bang motsyam, dugang man nga balita sa bahin sang Iloilo City Council, nagpasarag diri sang resolution ang konseho nga nagakilala sa kay Carlos Yulo, ining 2-time gold medalist sa Paris Olympics. Bangod man abi sa gymnastic, bang motsyam. Kagati sa interview diri sa Bombo Radio kay Councilor Miguel Treñas, iyaging pahayag nga ginanantaw o nasturya yaman mismo si Mayor Jerry Treñas, mai-consider man diri ang bipag kilala kay Carlos Yulo bilang adopted son sang Iloilo City bilang or kabahin man sang pagpasidungog sa iya. Kag ginalantaw man ang posibilidad kung ano sini ang ma-invite diri siya sa Iloilo City para nga makaganyak pag ito siya when it comes sa gina-promote man sang syudad nga positive abing impact sang sports
sa mga kabataan. Pamatian sa pala diri Bombot Siyam ang Jen nga lang alang na ginakon sini nga simpo, siguro sa iban sini nga mga public affairs programa. Oo. Ini si Bombo Angel Pachilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan. Kulang supply sang potable water diri sa syudad sang Iloilo. Pero 45% ilangan ng revenue water. Ikaw bala verb mo. Dayaw ko si mo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ay sa aton sini ba? May mabalita pa ko isugpon ko lang, no? Dasig ba lang ni? May informasyon kita nga nabaton nga grabe kahugot subong nga mga kapitan. No? Nga maghatag sang recommendation bla. Kay ti bala mo lapit na malang eleksyon, sako ni subong ang ang pag-gaanay sa City Hall para nga maiduso kadira nga mangin regular employee. May information kita dire sa aton sini mga kabombo nga may isa ka punong barangay pausisa tani. Sa aton sini mga kabombo nga hindi siya magatag sang recommendation sa iya sini nga constituent for regular employment dira sa City Hall kay tiganay kuno sa iya nga paryente. Kanabiton ba? Forte, no? Sa aton sini mga kabombo, amo na nagali subong patakaran dira sa City Hall. No, tingala ko man do mangimatay gid ang mga kapitan sa Triñas kay amo nagali na subong plastada. Beautiful. Standby na kamo sa kapon lamang program Kaupod Sakay, Tita Regine. Ini naman si Bombot Siyama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 4 to 10, 2024. It's another Saturday nga puro sa inyo mga paborito nga songs that are largely from the past years. Kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Agosto 10, Sabado. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang
ang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized,
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo mga kabombo. Beautiful Wednesday kita today. Although, kainapasaka ko dali sa station, dugugumgo mga aton nga panahon. Pero sige lang, nami-gani para mabugnawan naman kita. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Naghulat na ang mga istorya nga aton nga mangin kalingawan para sa sininga hapon. Kumusta naman ang mga istorya ninyo dira? Kung may natapos na kamo, basi pwede nyo na nga ma-email. Paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung gisulat sa gihapon, ipadala na sa kahapon lamang program DWFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. 13 minutes after 2 o'clock, let's start early. Arin ang atong ambahanon para sa inyo from Jerry May Orgasan. MU. This is Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition sa kahapon lamang program. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo ba ko sa amin? Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig, umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig, umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig, umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan. Wala akong karapatan. Umuuwi ng luhaan at sugatan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang na bang umiibig? Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang na bang umiibig, umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. MU, Jerry May Orgasan, kapangibot gini, permi si MU. O ano,
MU pa rin ba? Malabang usapan pa rin ba? Or baka lumilinaw naman, no? Ang usapan. Malinaw na ang usapan. Good afternoon sa liwat. 17 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. Hope you're all settled na and ready na nga mamati sa mga kasaysayan. Sige, mauna kita sa istorya ni Dodoy sang estansya. Dear Tita Regine. Tawag ako kay Dodoy, gaedad 55 years old, taga-estansya. Bago mo basaon ng akong kasaysayan, mahatag ako sa katahuran, maayong hapon lang sa imo, kag sa tanan nga katapos sa inyo istasyon, ang Bombo Radyo. Sa una, isa ako kasiman. 1995, nagpa-Manila ako para sa pag-apply sa pagsakay sa barko. Permi kami ga-istambay sa Luneta. Samtang gahulat ako sa akong nga application kung saan o makasakay. May nakilala ako, isa ka babae. Isa siya ka-cashier. Nakita ko, gwapa siya, pero tama ka simple. Way ga lipstick, way ga make-up, malaba ang buhok, taga Cagayan de Oro. Isa ka bes, namakal ako. Sa iya ako nag-agi para magbayad. Gintulo ko siya, dala papirot sang isa ko kamata. How do you do that? Like this? Anyway. So, nag-home siya. Isa naman ka, bes. Migin bakal naman ako. Ginpamangkot ko siya kung ano oras ang off niya. Sabat niya, 8:00 sang gabi. Ginambalan ko siya kung pwede ko siya maimbitar sa pagpanyapon kung wala sang maaking. Sabat niya, basi gabihan ako kay may oras ang pagsulod sa amon balay. Sabat ko, madali lang kita. Nagwa kami kag manyapon. Samtang gakaon kami, ginpamangkot ko siya kung may amigo siya. Sabat niya, wala. Kag wala ako ina ginapensar, kay gusto ko pa makabulig sa ginikanan ko. Kag gusto ko pa sa pagbadayon sa akon nga pag-eskwela. Halinsad to, Tita Regine, permi ko siya ginasugat, kag naghulugay ang amon nga buot. Ang nagustuhan ko sa iya, ang kasimple, kag kabuot, kag permi lang panimalay, ang giniistorya sa akon. Mga pila ka bulan, nabaton ako sa gina-applyan ko nga shipping line. Sa nag-duty na ako, permi kami gasulatay. Isa ka bes, nagpahayag ako sang akon balatyagon sa iya paagi sa sulat. Sabat niya, sa pagpauli ko na lang kuno istoryahan. Mga 2 ka tuig, natapos ang akon kontrata, nagdiretso ako sa Iloilo kag magbalik sa Manila. Ginsugat pa ako sa airport. Nagpanyapon kami sa isa ka restaurant. Ginhagad ko siya nga sa hotel kami matulog. Medyo namalibad pa siya tani. Samtang gahigda kami. Wow, bilis Nagambal siya sa akon nga hindi niya mahatag ang ginapangayo ko. Sa kasal na lang kuno. Naghambal ako. Ano? Wala kasalig sa akon? Pakaslan kita. Gusto mo, buwas, mapauli kita sa Cagayan de Oro? Kay gusto ko makita ang ginikanan mo. Sa Lactod, nagpauli kami sa Cagayan de Oro. Nagbarko lang kami. Gipakilala ako sa iya nga tatay kag nanay. Ang iya tatay, driver. Naglisensya ako sa iya ginikanan. Nga gusto ko pangasawon ang ilang nga bata. Sabat sang tatay niya, pakadua diri ang imo ginikanan. Kay pagahambalan ang parte sa kasal. Sabat ko, malayo ang amon probinsya, basig mabudlay sa ila. Pwede, may tiyo ako gaobra sa barko. Pwede siya na lang? Sa Lactod, ginkasal kami sa mayor lang. Gindala ko siya sa Iloilo para ipakilala sa family ko. Okay naman ang pagbaton sa iya, pero may ginhambal ang tiya ko. Siling niya, halong ka sa asawa mo. Gwapa siya kag Cebuana. Ginbalik ko siya sa Cagayan de Oro. Malawi nga binulan, nagbalik ako sa pagbiyahe.
Pila ka tuig, nakabata siya, isa ka babae. Nagbakal ako sin isa ka balay sa subdivision, tapos ginpa-eskwela ko siya. Nagsulat siya sa akon, nga nabudlayan siya sa pagtuon, kay may bata siya. Ginkuhaan ko siya yaya, kasi manwa ko man, taga-estansya. Nangayo ang iya tatay sa isa ka tricycle, ginbaklan ko siya. Mapilahan ka bulan, nakabaton ako sang sulat halin sa akon yaya, ngang akon asawa, may nagahulid sa iya kwarto. Do hindi tani ako magpati, kay basi pagguba lang ini sang amon nga yaya, pangguba lang. Pila ka tuig, nagpauli ako, nagbarko lang ako. Ginistorya ko sa tiyo ko, pero sa pagkamatuod, Tita Regine, amigo ko lang ini siya. Siya permi ang ginapadalhan ko sang kwarta para kay nanay. Naghambal siya nga panilagi lang anay, kalma ka lang, dakpon mo siya sa aktwal. Pagabot sa Pierre sang Cagayan de Oro, ara ang asawa ko, upod ang iya tatay. Nagkiss ako sa akon bata, siya nagkiss man sa akon. Pagabot sa balay, ginhatag ko sa iya ang tanan ko nga dala. Tapos, naglisensya ako sa iya nga mabalik ako dayon sa Manila. May nalipatan ako. Siling ko, gusto mo idulong mo ako? Madali lang ako, mapauli ako dayon. Ginpati ko ang hambal sa akon amigo nga magpadulong pa ako sa iya. Sa madali na lang maglakat ang barko, ginpapauli ko siya. Sang pagtalikod niya, dali-dali ako panaog sa barko kag magsakay sa taxi. Nangita sang balay para dayunan. Mga pila ka gabi ang panilag ko. Isa ka gabi, mga 11:00 sang gabi, nagpanilag ako. May nakita ako, isa ka lalaki, nanaog sa tricycle. Nagpanilag ako anay. Pila ka oras, nanuktok ako. Ang nagbukas, ang amon yaya. Nagsenya siya sa akon, nga ara ang lalaki. Dali-dali ko binuksan, nakakandado. Ginkuha ko ang akon nga liabe, kag buksan dayon. Tita Regine, dakop ko gin. Bata pa ang lalaki. Wala sila bayo, puro nakahublas. Kalmado gid ako, Tita Regine. Dali-dali ko ginlock ang amon kwarto. Magwa tani ang lalaki, hinhawiran ko, kaghambalan, hindi ka magwa. Istoryahan ta ini. Ginpamangkot ko ang lalaki. Siling ko, gusto mo ang asawa ko? Wala siya magsabat. Ginpamangkot ko ang asawa ko kung gusto niya ang lalaki nga ini. Naghibi siya. Siling ko, ikaw lalaki, ihatag ko sa imo ang asawa ko, saguron mo lang sa maayo. Nagkupo ang asawa ko sa akon, kag mangayo, pasensya. Patawara lang ako, kay tawo man lang ako nga nakasala. Siling ko, dugay na gali na ginaiputan mo ang ulo ko, pues, gwa ka sa balay ko nga wala sang dalon. Ang solo sa lawas mo, upod ang lalaki mo. Pagkaaga, nagkadto ako sa balay sang akon ugangan, kag magsiling, Nay, Tay, kay maayo ang pagkuha ko sa inyo, ibalik ko sa maayo man. Ibalik ko ang inyo bata. Salamat lang sa pagsalig ko sa inyo. Dason nga bulan, ginbaligya ako ang amon balay, kag ang iban nga gamit, Tita Regine. Ang tricycle, ginhatag ko na lang sa tatay niya. Ang iban, gindala ko pa uli, upod sa yaya, kag bata ko. Pila ka tuig, nagbalik ako sa pagbiyahe. Sa makasupot ako, nagbakal ako sa 2 ka jeep, kag 3 ka tricycle, kag magpahuway. Sa subong, dalaga na ang bata ko, ang sayaya ko, dalaga naman. Bale, 3 na ang bata ko sa yaya ko. 3 ang dalaga, 1 soltero, ang yaya ko na lang ang ginpangasawa ko, kay ang bata ko sang una, gaamag sa iya, kag daw masaligan man siya. Tita Regine, hasta na lang din, madawig ko ang kasaysayan sa pagpangabuhi. Salamat ang tagpadala.
Dodoy sang istansya. Napakasakit, Kuya Eddie. In short, ang natabo sa imo. Pero maayo na lang, no? You kept your cool. Sa tion nga ato, no? Nga nadakpan mo gid sila sa akto because ang iban nga mga husband, hindi na niya makapanumdum pa. So, ang iban, ginapang tiro, ginapang buno, ginapang labo, no? Ang lalaki, kag pati man ang asawa, na impito, bangod sang iya nga nakita. But in your case, kalmahan mo lang gid, istorya mo pa sila, no? And then, formally, ginuli mo ang imo nga asawa sa iya nga mga ginikanan. Tapos ikaw, you started life anew, naglakat ikaw, ginabaligya mo to ang imo nga balay, tapos hindala mo ang imo nga bata, and then ang ending, ang imo nga yaya, amo na lang to, ang imo nga ginhimo nga asawa. Well, maybe, no, you found trust in her, and at the same time, basi ko na fall ka naman gid sa iya, no? Secondary na lang na, nga tigaamag sa iya ang imo nga bata. But anyway, you never mentioned anything about your ex-wife, kung paano man siya, kung bala sila gid man to sa iyang boyfriend, nga samtang ara ka sa trabaho, sa barko, nagkarelasyon sila, kag naaktuhan mo gid. So ikaw, I can say nga you are happy sa imo nga nangin decision kag sa imo nga life as of this time. So we hope, no, we pray nga ti ang imo nga wife nangin happy man siya sa iya nga desisyon sa iya nga kabuhi amo nang mabudlay na naghambal gina ang iba, no, nga dapat kon ang imo nga bana ato sa malayo or nagasakay sa barko, kinahanglan, no, ang self-control, and at the same time ang imo nga faithfulness ara gid at all times sa imo nga husband. And of course, pinaka-importante sa tanan inabala nga ginapangamuyuan mo gid, no, ang inyo nga sitwasyon, because we know hindi amo sina kahapos nga ideal ang ginatawag nga loneliness. But if you are lonely here, of course we know mas lonely ang husband or ang partner nga ato sa abroad or nagasakay because they're living alone. They only have their friends, they only have their co-workers, whereas ikaw, kung may mga kabataan, you have your children. Para nga maghatag inspirasyon sa imo, magpakabakod sa imo, kag magbuligid sa imo, no? Para nga ang imo nga loneliness mabuhinan. But anyway, may ara nga mga tao nga though they are really very weak sa amot sina nga aspeto, and so that's why, no, hindi gid mapunggan kag nagakaguba gid ang relasyon. Anyway, thank you so much gid sa imo, Dodoy, sang istansya sa pag-share mo sang imo nga kabuhi diri sa kahapon lamang. 30 minutes after 2 o'clock, we'll be giving you more beautiful stories sa atong pagpanumbalik sa gihapon. This is Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple. Kita dari sa KLP, lumati naman kita sa istorya sa aton this afternoon ni Indy, dearest Tita Regine. Hello all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita, sa mga fellow KLP listeners ko and mga letter senders. Good afternoon. Tita Regine, kamasulubon sang panahon, permi lang nagadulom ang galom, hindi lang mahibalan, gulpi magturo ang uran. Tungod hindi man makalagaw-lagaw sa palibot, kundi magpungko kag mag-type sang episode. Correct. So here I am once again to share with you the story of a stranger. Waay siya kompleto nga ngalan sang tao, kag address sang lugar nga iya pagkakaduan. Gipamangkot namon ang iya ngalan, way ta nakamaan. Naglibog ang amon ulo, kag magpinamangkutanay kung ano dya tana. Tiambal sang akon pakaisa, basi na amnesia. Ang sabat ko, why ay handya nagasoprera sang nervous breakdown? Amo lang di ang aton waay mahibalan, kag waay man it nakakilala ka na. Hindi man kasabat kung pamangkuton, kundi inaghalin, kag kung sino ang ginapangita na. So amon gindala sa barangay hall, tag-ipresentar sa barangay captain. Siyempre ginbuligan. Ang sarawayon nga mga batanon, ilagin aksyonan nga sakiton, hambal ko, please. Hindi nyo pagtanduga. Way kita kamaan kung anong misyon na sa aton barangay nga nakaabot diya. Aton siya buligan, hindi nga sakiton ninyo. Way ka mo maluoy ka nga tawo? Tuya ron sa custody ni kapitan, kag mahagan-hagan na ang amon kabalaka. Naabutan gid man sang 3 ka adlaw, kag may nag-follow up. Nagpangita sa nga tao. Kay ginaplanuhan na sang barangay nga i-endorso sa munisipyo. Thank God. Gin-release sang kapitan adto nga tao sa iya pamilya. Tita Regine, dya sa amon, natingala gid ako kadya nga tao. Caretaker sang 1,000 heads layer sang manghud ko. Kung ginapamangkot mo nagasabat, nagapanaw, hambal ko ka na. Respetuha anay ang tao nga nag-iistorya kanimo. Pundo ikaw kag atubangon para magintindihanay ka mo. Sala dumandi akaron ng imo nga obrahon kay waay mo maklaro ang instruction sa imo. Maskin gani nagaatubang ka pa, nagahatag instruction si boss mo, kag kun waay mo maintindihan, mag-ayo ka pa nga liwaton na ang iya ginhambal kay waay mo mahangpan. Tapos one time na malihog ko, nagpabakal 1,000 integra sa bag-o ko na himugad nga mga piso Bisaya. Ay abaw, ang ginbakal na 2,000 nga hindi pa kaya sang gagmay nga piso. Nakapang abaw-abaw man ako, kaginbubod ko lang sa daragko ko nga mga piso. Ikaduha, nagpabakal si boss na diaper para sa na-hospital na nga asawa. Ay ilam, kung ano nga klase, ang anagin bakal para sa 5 ka tuig na bata. Ti kundi, ginhatag na lang to nga diaper sa iya anak, kag siya dulang ang nagbakal. Tama man ka makahuruya. Ikatlo, waay pagid ako maleksyon. Nalipat ako kay waay man ako sa may palihugon. Ang ginpabakal ko, isa ka liniment oil, big, tuyaro man. Ang nabakal, lain nga liniment oil. Ginpakita ko sa manghud ko kag mamangkot. Anong may diferensya dyan nga tao? Ang bata-bata mo? Hambal na, no read, no write, di Ha? Maskin grade 6 na lang, way gid sang ginikanan pa eskwelaha? Ang istorya na sa amigo na nga nanarabaho tana, pagbulig, makatapos kurso ang magulang na.
Kag ang magulang, way man kabalaka, nga no read no write, manghod na. Kaluoy, lalaki pa abi. Pero maskin babae, hindi mahimo, nga hindi pagpaeskwelahon. Titanawa bala di akaron. Kung ano ang sitwasyon na, ginakadlawan sang iba, o duman. Nag-ihaw sang kals nga manok kay may order ang restaurant sa Banwa. Iya ginref sa balay. Nagpanaw sanda, ma-deliver sang itlog at 4 p.m. Ang ginihaw nga manok, waay madara. Ay tapos. Kung waay ka lang nagapaluso-luso, daw mangilat, kag mang lightning ka. Kung di ginbalik na, puwerte. Do hindi madisponiran kag maagwanta. Ay ilam ka di akananda. Diyaman si Karen, yaya sang anak sang hinablos ko. Ginahatagan instruction nga amudaya ang himuon para diretso ang obra mo, hindi balik-balik kay makadelay sang tiyempo mo. Ang sabat na, hoo. Hambal ko pa, base hoo nga waay ulo kag ikaw mag-otro. Ti, may ana mantana nga kinaiya nga hindi magpati ka instructions ka na. Gintuman na gid ang gusto na. Ti man. Ginliwat naman ang trabaho na kay waay magsubay sang husto. Ti, nami, gintuman mo gid ang imo namanan. Ti, way ikaw mag-utro. Nagapakadto ka pa lang, nagapauli ron ang inkwentro mo. Sa waay mo pa maumpisahi ang obra, namanan na ron ang mahimong resulta. Baribad na, nalipat na. Nalipat? Ano ang bulong kalipat? Guripat. Ikaw pa ang tigulang ulianon balik-balik sa instructions. Kag nagbaliskad ang tigulang pa ang sige pahanumdum. Bag-o pang istorya, pagtalikod mo na dura ron sa isip mo, ahay, makaluluoy man. Paano ikaw sa pirakaadlaw, nga sa subong palang daan, daw si waay na ikaw iskapatorya. Abi mo malisensya, ikaw mapauli, mabalik buwas, aga pa, nahapunan, naagahan, way pa. Tanhaga, may cellphone, hindi maka-message, sa sunod lang adlaw mapauli. Kung sa akong lugar, hindi ako mag-message, mapauli kung mapauli, hindi kung hindi. Gintunan ko na Tita Regine, nga hindi mag-ugtas kag magpa-stress sa mga tao nga hindi responsable kag waay kabalaka sa ila kaugalingon kag sa iba. Ano do lang? Abi na mayad ubra na, way tana kamaan kung hindi na diang nga kinaiya maliwat, kung mangempleyo tana sa pira ka adlaw, hindi lang tana makapreparar, patalsikon sang employer na. Bad, no good. Stupid is the man who does not need correction. And learning won't take effect for its good uses to be applied and digested. Sooner or later, when you become a mother, you become the first teacher of your own children. You know how to guide and teach your children in the right direction, nga mapuslan man nga tao sang nasyon. Abi ninyo, tama gid ka importante, nga ang bata sa waay pa mag-eskwela, natudluan na sang ginikanan sa balay. Iya behavior, pagginawi, pag-ilis, paglimpyo sa kaugalingon, hindi lang sa pagsulat, pagbasa, pagkwenta. Kahibalo magrespeto sa mga tigulang, sa mga ginikanan kag sa iba, mapinalanggaon, mapisan, masinulundon, etc. Tita Regine, thanks Gid for reading once again this episode. Mabuhay tayo sa KLP. Love you and miss you. Always keep safe and God bless. Sincerely yours, in B, sang Iloilo Province. NB, thank you so much, Gid, for another episode that you have given us, you have shared with us sa sininga hapon sa imong istorya diri gid nagapakita, no? Nga hindi tanan nga mga tao palarehos ang level of thinking.
and at the same time ang level of intelligence. Pero you know what, sa siningang mga tao, dili man ni kita makakuha sa virtue of patience, and at the same time sa ilang kita no nga maka-learn nga kinahanglan pasangkaron pagid naton ang aton nga pag-iisip, mangin pasensyoso, mangin compassionate sa mga kaangay nila. Yes, may ara nga actually kabalo mo na sila sa ginahambal sa ila pero gapong bungol-bungol lang may ara man no nga do medyo delayed or ang ila nga mga reactions or in short no daw siguro ang pag-respond nila medyo delayed, ang iban slow sa pag-process, and so that's why gaug task ikaw kay ti sulit-suliton mo pa no. Pero that would also give us the chance to better understand ang ini nga mga tao. And yes, correct gid man, if we cannot change these persons, siguro dapat kita ang una nga magbag-o no sa aton nga kaugalingon. Paano? We learn to adjust sa ila. If hindi kita luyag nga magpa-stress over this kind no nga mga tao nga aton nga ma-encounter sa aton nga kabuhi, kanami man no, because damo gid ni sila nga ibilin kay itudlo sa aton. Isa na ang pagiging compassionate, isa na ang pagiging patient, and at the same time magiging understanding kita no. Yes, may ara nga they are thinking parehos ang dalagan sang ilang nga pag-iisip sa iban nga mga tao, not knowing no nga ti iba-iba gid kita ya. May ara nga quick nga makaget sang mga instructions, may ara man nga mga slow sa pag-get sang instructions. It's either distracted sila or it's either no slow gid sila ya sa pag-process sang mga bagay-bagay. Kumbaga dira nagagwa no kon the beauty is kung paano kita nga mag-adjust. Hindi ngang ini nga mga tao ang dapat nga mag-adjust sa aton. Yes, we can say nga ti kaluoy ka lang gid later on mangita ka trabaho, kibot ka lang pahalinon ka na sa imong employer kay ti hindi ikaw no amo na iya ka quick sa imong pag-ubra sa mga trabaho nga ginapang hatag sa imo. Sa nasiling ko na no, may ara nga dasig gid sila ya nga makakuha sa mga instructions, but of course we have to understand no where are these people coming from. May ara iban nga hindi gid sila ya learned kay way gid sila ya ka eskwela, they never had a chance nga maka-eskwela, and so ikaw gani gahambal no nga kaluluoy man kiti sa ulihi kadawan lang sang iban, or sa ulihi basi tuntuhon lang gid sang iban. Because why sila sang may nahibaluan, no read, no write. And so as I was saying, dili na nagasulod no ang aton nga pagiging compassionate sa siningasahi sa mga tao. So that's why sige lang no, damo pa nga mga tao ang aton nga ma-encounter sa aton nga kabuhi, but think kung ano ang pwede nga mabilin nila sa aton, kung ano ang mga lessons nga aton nga makuha from them, kag kung paano no nga they can touch our lives, and at the same time we can also touch their lives. So nothing to be worried of and nothing to stress yourself of. Thank you so much gid sa imo in me sa Iloilo province, and I'm sure no damo ka pa dira stock sa mga istorya ipadala lang diri sa kahapon lamang program. 10 minutes before 3 o'clock magapanumbalik kita. This is Tita Regine and this is KLP. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tiyon sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga Sa kahapon lamang program, Rico sa 2nd District, parang hindi ko kakayanin ang kalabaon sa imong istorya, and I don't want to cut it nga i-part 1, part 2 ko siya. So, diri na lang ako kay Lola Amparing ha, kay may short letter diri si Lola Amparing para sa aton. But promise, Rico, buwas, basahan ko yung mga story. So, story kataanay ni Lola Amparing, my dearest Tita Regine. Mayong hapon sa inyo nga tanan, sa mga kaangay ko nga mga maukod nga mga listeners sa letter senders sa tanan nga katapos ang Bombo Radio. Good afternoon gid sa inyo. Tita samtang nagahigda ako bala, nagapamati sa imong mga programa, nagayuhum-yuhum ako, medyo natutuwa, happy man ako sang gin-mention ang pangalan ko sang friends ang ako hinablo sa Grand Plains, ang taga Zaraga. Kag lalong-lalo na ang taga Kapangyan. Taga Zaraga is Nanay Del, no? Si taga Kapangyan, Lambunaw, si student mom. Alright. Nga, Tita Regine, kainas ang hapon, ginbasa mo ang sulat niya. Okay, siguro. Mga last month, no? Kag may magandang tula tungkol sa akin. I remembered. Okay. Of course, happy na happy man ako sa ilang nga manami, kag-constructive nga mga criticisms. Thank you. Thank you very much sa inyong appreciation sa akon. The more happiness, inspirations given, or rather extended to me, salamat po. Really, I am inspired to write this moment, although I'm not feeling good. Akong subo na dumduman, nga sang dalaga pa ako, nag-teacher, kaya nakapamana, kaya sang ulihin na balo, pila ka beses nga na miesta, nagpamasyar sa Kapangyan, kag sa lugar sa atubangan sang Lambunaw Cemetery. Student mom nga nagpamati ka dira, no? Siguro mang pang-spot mo gidimi, no? Ang mga lugar nga ginapanghambal ni Lola Amparing. Ang akon first cousin sa Sara, nakapamana kay nung Bansoy. Permi kami nga mga pakaisa sang asawa niya nagkakadto sa ila sa Bansag kag Kapangyan. Madamo ang ilang mga tanom, mga kabugaw, pula kag puti, lumboy, kamatsili, balinghoy, kulabuon, butong uniog, ginakarosa lang sadto ang amon mga dala kay kadamo-damo. Kung kaisa halin sa Santa Barbara, nagasakay lang kami sa tricycle sang una. Nadumduman ko nga kung magpauli kami, kadamo sa ginapadala sa amon. Mga binulig nga saging, kulabuon, langka, prutas, pati tagtunga sa sako nga bugas. Ginahakot lang sa karosa nga karabaw ang nagaguyod. Wala sadto sa lakyan, ginalakat lang namon, halin sa Kapangyan, pakadto sa karsada, kag magsakay sa bus, pakadto sa Santa Barbara. Sa ulihi, may bata o apo nga napatay, kag dito na sa dakong abalay nila sa sulod-sulod sang karsada. Sa Bansag, nakapamiesta man kami, bilang reunion namon. Amo na gani, reminded ako, sa mabatian ko ang kasaysayan kag tula nga ginhimo sang taga Kapangyan, Lambunaw. So tita, I have to close now. My love, kisses and prayers to all. Lovingly, Lola Amparing. So, student mom, nagapasalamat gid sa imo, sang time nga ginobra mo sa iya si Lola Amparing, and very familiar gid siya sa imo nga lugar, which is Kapangyan. And siguro yung mga tao nga ginapang mention niya, basi kon familiar ka man, and ang ining iban yung mga lugar, no, dira sa may Lambunaw. So, kanami lang gid. We become one family. Okay? We become good friends. Mga kabombo, sa inyong mga istorya, you can send your stories through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you may still write your stories and send sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Nalipat ako magpasalamat kay Lola Amparing. Lola, salamat kid sa imo nga mga istorya. Don't you worry, ari lang na di. Kay ginapangitaan tas ang tiyempo para nga mabasa ta isa-isa. Salamat gid. Magasunod na ang inyong mga paborito nga mga dramas, ang Toyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So balikay kita tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.